Hello, hello. So bill now te ho Everlasting Gospel YouTube Ministry video hin ve ho zo se pakai Krista min kan lim chi oven hi. Tu ni hin youth episode khat anabol hitin. Acha hichi tu ni live streaming kan bolding hi Khangdong te ho. Tu khanga Khangdong te ho. Ama ho adinga pachum khatlani kan sei nomin adi a tu khanga Khangdong te ho hin si le pha deilhen theina elo hale Khangdong hin kho hin man na ko na Dongma nei chungchang thu ho a hin jinei changei chungchang thu ho jing jong chule pai mo ta khat tu khanga Khangdong te ho Lhagao lama lunglutna nei talo hichi tu pi ho he ka hin sei nomin adang dang neo cha chang ka hin cover nomin izi chun so bete ho e gospel YouTube channel hin ve ho zo se avelin ka hin lem kit no ve tu ni live ni wa hin asaya kan sei tho ding hin idam wa hele hechi video kan sima ko naung hi presentation note ball thei ai lo ale min avet tinga le mu theya bailam ta het theina dinga presentation kan sim dingin kan tha upload dingin so ting lek tunia kan sei ding ne khat hung sau ding hin eti chan hung lut ding ham wang ka po in phat hung sau zong le live a hi na hin vet wa pen le paper na ki koi wa Khangdong te ho dia Khangthah te ho dinga ka sei nom them khat omin hi che ho hi practical steps ho hoi ta kan sei do ding hin tunia kan sei ding hi hoi ten anangai wen lang Khangdon dia Khangthah te ho in nu mi pa te hon jong icha te Khangthah te ho dinga hil theina point hoi ta kan sei do ding amin hi chi ho hi in het sau na ai lo vale in za kha sau jong hi mei thei hi jong le na za kha an het kha hi ta jong ne het ta hi jong le na nga ding ke tha tho do kitna ai lo step tha la kit theina ding a hi in kan sei do ding ho hitam ta in nana gel pha lo me the nana het pha lo me the ho hin hi ji chun hung ke sei di ho hi tu pai motam ta omin hi ji chun lunglut ta na ngai ding in ka hin ti mu ve ka ting like a stream ball ho hi Mangboi ji in hingi su tu mini khat tabanin pi vilang phat te ho ipat masang win mini khat tabangnen pi vilang ki su tu ing kating ban le anapan na hite check hello check check okay mecha boy pon tu te di hin recording hum bol do enkating hele okay tu hin ma boy ta po in sound te hole video hena ding dan ji ya sin se tu wang veng kating ina pat de we tai hele ki pa me avelin Everlasting Gospel YouTube Ministry hichi live streaming hin ve hozo si pakai Krista min kan lim chi ve tu nia in sei ding hin enjoy sei ma bang wa chu tu khanga Khangdong ho dinga thil poimo phep ka sei nomin
phát chấm khát hung căn lạ đình hin tu ni hin no no vai le livestream an hung za thei ho hung za on lang dunia sei ding ol hang pi kan sei num ju bham tile Tulai Khangdong te hin khuwa sile pha deilhen theina the power of choice hechi hi iti nei the ding ham testimonial khat tu sim khat real story based on true story tu sim ta khat kan sei ding hin aban ting le Tulai Khangdong te ho ding a bad influence Eithumop-thujo the ho thil phalo ho hi cho chu an veo hitin ipi ham chula e hon ki ven thei ding dan te ho an veo te aban le Khangdong Khangthah te ho Dongma nei thu na Dongma thu le jinei thu neu khat kan man pha kan sei po no min aban ting le Khangdon laiya ipiti Pathen nei ding ham Pathen i het thei ding ham ti neu khat kan sei ding chuyang le Tulai Khangdong te ho Lhagao lam haulam ma hemi lunglut be se tapo in hitabanga Pathen thu lama lunglut lo na inei pau hi ichan gaya ti zanum ham ti na veutin aban ting le bizia Khangthah te o hi Lhagao lam Pathen thu lama he lunglut lo hitam ti pa hi ne khat evet divin ka dei ni hi zichun itu sei ding o hi ne khat hung sao za me the hi jong le idam wa le presentation ho jong hi seming ka ting part na he kan hop khena part dung zoya ka hin upload ke ding hi tu ni hin live stream hi ji in achum chuma video sim hi ka bol man ji lo ji in live stream kan bol ji hi in ji chun live a hung za ho zo se lunglut ta hin ngayon lang chule hi tu kan se ding ho zo si jong hi nana za kha ta ai jong le nanga dinga kalson be na hi hen lang agza khalo a he phalo be ho jong tunia hi bol te ding Khangthah Khangdong ka hi ai le tunia chi ka bol lo wa hele Lhagao ta sa ke ya dinga man tha na thi na chan ge hung thlung the hi ti gel phuma na ngai divin ka hin tim hi ji chun Lhagao theng inei pui divin ka tauna chamcha hen nei ka te pakai jowa Pathen na lungsit na ka changwen tun ni kholo pi ta me hloi ta nei mu sawa dama nei koi ji wen me lo pi ka thang ve Krista te senei sop thingun ka chon sit na hon ei chul nan pi na Lhagao thengin thau nei nu tu ni pha chamcha thu kan sei na diu ho hi pakai na hin na thu Bible principle ka nei te ho nei pi te ho hi ka zui the na divin na Lhagao thing nei lam hilvin song le poi sinu pha the ho zo sia kun nei chom khonin pakai Krista min ka tu me amen ai le ma sa penin se le pha deilhen theina chungchang thu he na seyutin thu sim khat hen se waung we nge e chi thu sim hi thu sim ta hin ho khat na hin loi cha ngai ki ngai ta mi ni amin amani hi in hing hil hanin hi chi in hing te ni hi loi cha te ni hi ane adon zo si abol khoma school jong kai khoma ki chim khoma ka ting le picnic ho jong ga chi khoma wa football ki chim wa ki chim khom ji wa neu lai te le masanga chu kapu golonga kapus ki kap na ho ki chip na ho aban ting le kang kap ki ti ho ki tui ahung le ting le khun ki jep jiwa na he ta chu nom ta hin kho man kho ma wa chu jong le masang lai chu football minamo ting hanga ma chu football ho he ki mo cho zo lo ti da ki mo ji lo ting le he chi chapang ho en sai se ti bam no wap na sai se ho kho sil chang ho kho lo ji wa ape ki pe tal de ji he na hi cha chu hi chi loi chate ni he hin khonom ta khom hi vin ai le ni khat hi ngi chi loi chate ni hi khom hlan na hi ptm tia hele chapang cha ai hi wang chun ipiti tam tia hele kidang ta hin ni khat hi amani jong hi
chapang ke holim dinga jong ga hibe se lo na ni jong le aman hin pi thuan se han tam te le pathen chungchang na pathen thu ana za ho Sunday school ana ki hel na ho thu a han sei do hlan tai ti chu al amani hin ahung ke hol han a chu loi khat pa chan hetinan sei tan hi golpa akijep lai hana thila sui han lai ta akijep han lai ta ki ho na hlan loi pa Sunday school la ozo hon ei hil nan ei hil naw banga hi I Khangdon laiya pat na hi pathin na ki pi ding pathin het angai je a hen tin hele aloi khat pa chan loi pa hengi ai na hi jong le ke wang tu hin khonom ten mang te ding ka ting chapang cha ka hin lai hong kaung khan le ding ka ki cho nom nom ka ki cho ding ka lei ne nom nom ma ka lei ding ka chi ne nom nom ka chi ding ka ne nom nom ka ne te ding ji ka nei ding Dongma ka nei ding ji ka nei te ding na cha ka nei ding ka lit nung le pathen hena nge pathen ho na nge phatata en a hen tin ni ala loi khat pa chan he ji chu hi the hi beta loi pa aji chu tu hi pathen het phat ozon ei hil now Sunday school ozon ei hil now pathen tu nei hil chu hi ayen tin hele amani 20 chun ke ho lim hlan na ke chai tan en phat hong chi chin kumizat gum pha beb zo hin nya khan hong lin deu ta vin hejite ni ong chu loi chate ni ong chu hong khuchum chuma hong cheng tan aloi pha khat pa hong chu mun choma le khasemina chi in khat pa hong chu phai to la khopi len ta le khasemina chi tan aloi pa khat pa sana sei bangin pathen ging ta len nule pa thu ngai ta in pathen ging pumin le kha semin aloi le pai hola amai anin apachang pachana tam ta nein ai la lang khat na loi pa in asai bang chun minei te hi ji chun khopia hung chengin khopia le kha in semin loi le pai tam ta nein gari ne ho ki cho in hiti chan hung nup len thimtan asai bang chun Dongma hin nei jin hin kho hin mang tan hele ni khat hi aloi pa jong aloi khat pa jong chun pathen ging puma lekha gu chu ta sim ji chun ahung pa changin mun khana training a chi tan hi a training ball na hin ni khat hi phone call hongin phone call a chan ni piang ki sei tam te haile anu in a hin call hin anu in chapa na loi pa chu a ta poi a hin ti dis ai le amazon kidang savalin ipiti tam ti chu anu ale do ahle anu chen ipiti ham ipiji a thi ham ti ho chu a habe se tapon hi ji chun aman jong phone call bolin khumi te ho do the aga adong tan hele athu sim chu hiti hi aloi pa chu asei banga hin khunom ta amana Dongma neya ane num num han ne achun epi hung te tam te hele loi le pai ho akunin ne lo phalo ho an ne do ta in ahung kai sangin tu laiya isei ho asang na ne le cha phalo ho sang ta hung gei pha chun eping te tam te la in sunga he cham na thei talou anu la pa su gima so pi unau te ho alungim sa su gen thei pha chun epi hung te tam te hele aman jong anu la pa aso pilanaw te han apho jin a hil jin a hen la anu hin abu honna a inu chak sanga hi bu hona ataw pi agil kil ting jong le koi so pi te hole apa en apho ai khatin anu in adin pi ngai lu na nei ta a hila apho ji hin bu amop ji bu pi ji hin aji chama hi adin sunga jong mineu pen hin ai le ngai lu na sang pen jong chang hi ni ti chun iping te tam te le ni khat hi ibilung leilo na nei hitam ki hetalo ki hezo talo so pi ulanaw te on hedzo ta lo ding hi ni khat hi ipilung nat na lungnup no na nei ham ma hen anu in bu ohon pe amop na ataw pi namun sak sanga chan ama hi ana o li tan hi ani ki khai li tan hi
el hechi thu azza chun aloi pa jong chun o alung thima pi hunging tam tele ting ta hunging khat chu pem tele aneu lai lona anaki hon lona o loi pa tu hi pathen het pa tu nia pa na hi pathen het ngai je pathen de bang hin khoman ngai je ti pa he alung thima hin gel do tan o loi pa hi chini chun na dei than na pa chu pathen zo leng zo en lang pathen zo anaki hlen tele chun hin kho phalam zo na leng tele chun o Sunday school o zon ai hil pau chu anal heng zo an ngai zo tele chun o tin loi pa chu akap ta ni hai ja isei no ma chu so pate ho khangdong te ho se la pha de hlan thei na hi mizo sen ke nei hi khangdong ho zong chapang ho ho hin he thi ahung lim thei ho nang hon zong se la pha de hlan thei na na nei hi pathen in freedom of choice thil pe give low pi tai pathen nei pi hi alena ne bon sa vai ne hi chi de hlan thei na hi nanu na pa en zong a control thei lo hi na so pi no na win zong a control thei lo na loi la bai hon zong a control thei lo pathen in zong a control lo thil pi free give nang man na man cha dinga na pi he zong le so pi ula naw nu la pa pathen o ma hi e hon se la pha de hlan thena ai nei pau guide thei ding na ai hilam hil thei diu ai to sa thei diu ai ko mu pi diwa pathen o min nu la pa min so pi ula naw mi pha ho men hi he chola het ket deun chu mi phalo jong kin hi imit muwa chu I het wa chu mi pha jong ga hi mai the kilang mai mi pha kilang mai the hi jong le ga hi ji lo aw men hi ja chu tu nia he pha cham cha number 1 a isei de si la pha chung chang thu hi ana ve leo hen ipiti si la pha het theina le de hlan theina pa hi aphalam hlen theina hi ka nei the ding ham di pa kan se no men akhat na si la pha de hlan theina inei theina wa hi aphalam de hlan theina hi ipiti inei the di hom de le pathen to ki goi zop na hi nai cha inei then ding wa hi ho lo ngai hi pathen to ki goi zop na inei then de wa pathen to ki goi zop na pa hi ho lo ngai hi aji chu bible in hitin say hin proverb bung ko chang som hetjing bible chang khan hin the fear of the lord is the beginning of wisdom atini pathen gin kiti hi het na bulpi het na chi na hung ki pat na hi chu ya chu hitin ki say ni to choose good instead of evil one must have a close walk with God, seek his guidance and keep his commandments. Anjo ting le patin thua zong ki hil na tam ta hin sei do ding wen hi ja sei chu phem tele thil si sanga thil pha ilen theina dinga chu mi khat chuni pi bol ngayam khangdong te hon pi bol ngayam atia hele we have to have a close walk with God pathen to kin nai cha im ngain pathen to ki hon khom ngai ye ti ni aji chu sila pha ki ti hi mihim te chung se am hepon pathenin thil sem zo siwan tel ho zeu si zo mi zo si thil sem zo si sila pha deilhen theina pa he ki piu hin and he sila pha deilhen theina pa hi there is a risk if you have a risk to le ki mang khil the chu pathen do na ham alu pathen ngai lu na pathen lama ki pi na ham alu le aphalo lama ki pi na ham risk me that is a possibility is there ni chu me heta bang chu aum lain wana hin hechiman abuse gift pa na power of choice ki pa abuse on omen hi hisu ko na patnam tele lucifer alung thema hong ki pan ni nei phatlo na set na chu chon set hen panin le set na jong ai bu dam le even ki pi chu amang khil tan chon set na lain tu nia jong hi chon set na la sa heaven
sit na chu ilhen na hin sit na chu hin chon si hi vin hi ja tu nia hi Pathenin aphalam hlan thei kit na power chu apu he ya chu the fear of the Lord Pathen gin kiti hi in ya chu hung ki panham tel mezo se ta san hi ya chu Pathen zawlawa hi hin kho hi adi ta chi ding ala aphalama chi ding chon phatna chi ding kiti hi ai thelo hi jisu e het ding de imin ya chu ta san na angayin Krista ata san na cho angayin hi Pathen gin kiti hi het na bulpi ke pat na hi ya chu ipi bolung ham Pathen to phat man khom dingin ni si le chi na ki thum diwi na Solomon in chi na thuma Pathen aki pa dan dan chuna thil dang zo si sanga nei logo ho sanga nup sa na ho sanga thil dang zo si sanga chi na alhen cho idabang chi na ham him chi na se ho hi lovin Pathen gin na Pathen thu a Pathen dei banga oma Pathen thu gi na Pathen thu zuya ama thu pi ho nit na ama dei banga pai chi na he cho ya chu taw na le Pathen ko ma chi na thum jing ke ding hin ni sai thum ngayin aban athu te ho Bible I het theina ding wa am itabang ham chi na chu Pathenin I het theina ding wa ama to direct communication ta lo ji achu Pathen thu Bible hi anapi hi ya chu Pathen thu a hi chi na I hol ding wai na hi che pa chu I bol dungu aji chu ama standards ho chu hoya ki mom tele Pathen thu Bible la ki mu hi ya chu dunia ni sia ideilhen theina ho achu reflect I bol ngai ni hi ai chu khat na hi in Pathen hol ngai Pathen to ki guizop na hi in aiding e holding ngai ye ani na a Pathen thu a meditate bolding Bible chun na thu hi kading in khova he ti chu na ka keng kalam ha na ding in ka keng to ding in thau mai hi in kalam pia ding in khova hi Psalm 119 verse 105 hi ja chun ya chu Pathen thu hi meditate bol ding in Bible chun pi sem tele let the word of God richly dwell Pathen thu chana sunga na lungthim sunga dim set na hen chu ti le lep na ho hi na do zo theina ding lep na ho nan zo theina dinga thanei na nei ding hi ati chu as a practical step neu cha cha ha ga sei lang Pathen thu te ho hi ahi thei chana ni si le neu cha cha Bible verse khat le ni hi jong le memorize bolding in Khangdong te hon aji chu Khangdong te ho dinga memorize bol hi bei hin na bei zo hin memorize bolding in si thil palo te ho do theina dinga ai lam hil thei diu Bible chang ho hi memorize bolding in meditate bolding hi Pathen thu sim tingo le tauna puma ipi se dingom dele hi chi Bible changa hi Pathenin ipi ham ai hil nu na Pathenin itabanga hatta hepna te ho izo theni dengwa ipi asai nomam ti hi gel ngai ni hi abante le athum na ai ma ki khol chilna self examination hi ichipi practice I bol ngai ni hi aji chu Bible in Psalm 139 verse 23 achun search me God and know my heart chi bolding up phatta chu aji chu ilung thimu hi ihin kho hi am I motivated by pride fear or love ngai lut na kichat na chapau sa na hoi chu ham in kho govern bol na hi chu iki khol ngai ni hi hei tin jong ke sei the youth should constantly examine their thoughts
motives and actions and ask, is this pleasing to God? Nisa thil bol ho in to ngai to ho hi zo si pathen mit mua pathen lunglam pathen deilam hinam ti hi examinable ngain hi chin dinga chu ilungel ngai to te ho ilunggut ibol gut isei gut te ho zo si ito do ho zo si chu pathen lungdei hinam ti hi ki khol ngai ni ya chu ilha sam na ho le I hat na ho ai lo thil I bol good ting le na thil si thil I bol good ho hi ai man I ki het ngai chu na si la pai he deilhen theina hi apoya poimu chu jing thei ta aphalam I deilhen theina dinga chung nang ma na ki het ngai chun na hla sam na ho ai phem na hat no pe ham hi chi ka bol la le hi chi ka gut na le hi chin ka bol khi le hi chi ka gut na le hi chi hi ji e hi ti ji e ti chu ai man ki het ngai yen hi aban ting le alina a lep na ha na thei din mun ho zo si avoid bolding na hi chi hi khangdong te ho dinga pai ma man hi aji chu Tulai hin iveleo hen Bible Joseph ho bang chu Khangdong te ho chun chon sit azam san chu ele Tulai Khangthah te hon ipi bol ta wam te le chon sit kidal hi chu Bible chu Khangdong te hon chon sit azam san Khangdong te Tulai Khangdong te chon sit hoya omam kidal le ta chu iki hi na chana ya chu tu ne Bible hi ki hil ngai ni hi sila pha deilhen theina ya thil pha deilhen theinum deilhen theina dinga chong le pasar khanin kema bol na tu sei khat nal ka sa khat so mi nume khan hin pasar pu lemna ka lal hajing ka same temptation lemna khat na chu ka lal hajing ni che lemna zo ha lo de ka ti wangin ave velin ka haji ati ele hi chi pasar pa jong chen lemna khat na la jinga le hi ti khat hin te hoi tan ven net thene ningen nen sei pinge bon nal khat min lampia hen bon nal khat min hi ji bon nal chu ka chi denga le ka tho kha le ka thu jing he na chi jing na chi cha chu ka chi le bon nang au min bon nal au min ka thu eti chu ne he na he wang na chi jing an thu jing chu na bol ta lo ding en he cha chu na lu a he le hi chi bon nal na chu na pel ding he ti kha da sei na heji achu chon sit na chu kalhal hajinga den na ten nan ha na chu na ki het do ding chu na pel ngai ati chon sit lep na ho jong hi il ha na thei ho hi pel ngai jin Bible wang chun hi te na sei ni hoi tan ki chi tan second Timothy bung ni chang som ni la ni second Timothy bung ni chang som ni le ni na chun lep na akun in jamin ti chu e ho dinga Khangdong te hadanga ki het na thei hoi ta chu Joseph se hen na lep na laiya chu lep na ko na zama chu lep na dala zama chu ai wanga son sit zam san te nga le ha sat na yong I tu mai thei Joseph banga na ama wang Pathenin a hai lo chu the reward is great ya chu Khangdong te ho ko ma ka sei ji chu phem te le Pathenin Pathen ebu hen na tile na lol hingin nge Pathen Pathen ebu inge na tia hele chon se hin ka ti ji ji chun job de hatu nya kan se ho hi ka hin khwa kai man experience a kun le ke jong ka thing po in aji thing mong lo ka hi ka hin lo na ho le experience a kun na le Pathen thu a ka zil do ho a kun na hi tu ne Khangdong te ho ka hil num ne hi win hoi tan nung se tan hoi tan ngai wen hi chi thi na le hin na din mun jong hi the hi ji chun hep na ilha na thei din mun situation ho chu flee dal ha ding avoid bolding hi hey tin jong ke say do not put yourself where temptation can easily empower you avoid evil before it entangles you thil phalo chon sit nen namat chom masangin avoid evil jam sanding
hi ya chu he chu na chia hele lepna na la thei hi thil phalo na bol thei hi ti chu na he na le na chi lo ding hi chi chu na bol la hele thil phalo na bol do ji lepna ka la ji ne ti ho chu na chi ta lo ding hi chi chu to ka ki vop ma le thil phalo ka bol ji in thil phalo ka he in na tia hele na he na hele chu na nga ngai avoid whether it be friends situation choi lai lai hi jong le na ho cho na jam sanding na nga ngai he ti hi na he ngai na hi ya chu eima environment te ho ai lo le tu la ya ga sei dinga chu environment hi han lang la ki mi vela entertainment ho hi han lang relationships ho hi jong le na lep na la na the ho zo si chu avoid i bol ngai na hi ti chu het ngai e chu jong le i bol diwa hita bang den mun chu i to tinga hele you have to ask yourself before acting na to do na bol masanga chu na ki na lungthima na gel ding chu piam tele ya chu lungthima ai gel thein na pathen thu ngai na chi na chu thein na dinga na gel ding chu piam tele ji na bol masanga chu will this lead me closer to God or away from him hi chi ka bol ding ka gel ding ka to ding pa hin ka bola hile pathen to kinai be na heding ham alor pathena ko na man na pathena ko na gamlat na ham je pathena ko na gamlat ki thi na hin loneliness man na hin na hoi chi chu ham na gi do na bol nga en hi aban le anga na 5 develop spiritual sensitivity hai chi mitam ta in Tukhanga Khangdong te hon inei lo khane spiritual sensitivity he didn't say cultivate purity of heart love for God and a sensitivity to his spirit purity of heart love for God sensitivity to his spirit this will guide you when the mind wavers ibija se poi moham tia hele mihim khat khangdong khat pathen to kinaya when our heart is tuned with God pathen to di tayum tinga hele hin khwai chi khel na te ho hi chi hi ka chi khile ka chi khil poi ti hi het theina sense nei diu het chu na thilphalo hop koi manga thlenglawa adi pa aphalam pa rightly choose ibol theina dinga he we have our heart should be tuned with God spiritual sensitivity nei nga e hatin hi Matthew bunga changget na chun blessed are the pure in heart for they shall see God John 15:7 na chun if you remain in me and my words remain in you atich pathen thu I ho ai ma na ahiale atich pathen ineiwa pathen thu hoi ho am tenga hele pathen in pathei bu ji hin chilapa he theina ho jong hi neiwa aphalam deilhen theina pa chu nei the deu hi ti hi e het no ngai agup na thilpha bowling a ha teng jong le ha jong le deilhen e deilhen ding pa chu thilpha bowling chu hi ngai aji tu du la ya thilpha lo bol ki ti hi bai e hitai na tu khangmong hi thilpha lo bol hi ha be be zo hetan thilpha hi bol ha jong le bowling go in bowling heng zo in ti hi isei no movin sila pha het na ki ti hi dei ha lo hil he aji chu it requires effort it requires courage hansan na angayin tho ha jong ngayin jong le ai man jong ka ka tin bol hat na ai man bol hat jong ngai jin hi it is a daily choice to walk in the way of righteousness
chon phatna lampi jot kiti hi it's a daily choice hi chu ni si a bol ngai chu na chi na chu ni si a hol ngai na hi even when temptations presses choose to obey God na lep na sata hung ting jong le pathen thu oi zo pathen thu nun zo pa chu theng zo in atin hi na ji chu James bung khat chang som la nia na chun blessed is the one who perseveres under trial patep na noya patep na a thu hat tun na pang ho chu anun no ma hi ve atin hi Romans 12:21 do not be overcome by evil but overcome evil with good atikit so na ya chu the habit of saying no to temptation hi chi ineng hai thep na hum ting ala et no di le thei ngai chu khangdong te hon na thep na hum ala etia le I hibru che it entangles ei mat chom de ta thep nam la no this is not for me ji avoid dal tan le ngai na satan thep na hum hat ting la sat Bible na says rebuke Satan te Satan zam jing ding hi ti na say na hi pathen lo pi na chu pham de la til pha de than the na chon phat na de than the na tha hi pathen in ai pi chu Krista zala na Krista ja chu hi cho hi til poi mo ta ma hi chom lamin hin sei wang bain kating sila pa den hai thani nga hi seek God daily through prayer and obedience aban ting let's study and meditate on scripture pathen tu te ho isima I khol jing nga yen hi examine your motives regularly with honesty aban til avoid tempting situations lapla an thei din mun ho chu pel ding hi chi lo top jing ding hi cultivate purity and spiritual sensitivity lungel lungthima thin na chan khan chana phat na thin na ho chule Lhagao lama pathen to kigui job na di ta naya thil het thin na Lhagao thil het thin ho jo hi nei nga in ni se a hi daily decisions evolving to pham tele align with truth even when it is difficult na thil phalam chu adi lam thuta lam chu ki kilhen jinga ye ni si ai ti chu Bible a ku na le ke man ka experience a ku na point tham kha kan sei ho chu hin tin hi chu sile pha dei hlan na chung changa kan sei nom hi chan chung te hi ta din tin abana I sei diu hem pe ham tia hele bad influences chi apoya poimo hi khangdong te ho tam ta tulai minumi pa hita ho taute jinei sa ho ho jong inui pa te hong jong hi dong leo chen ahin khowa bad influence na thil phalo Eithumop-thujo thei ho aphalo ho anabol ho ga dong leo chen tam ta het de hi cho hi ipiti avoidable diu ham bad influence a ko na iti ki ven diu ham iti idal dingom na ti pa ka sei no men aji chu he chi he poimo le hi aji chu na hin khununga na family life na marriage life aban ting le na spiritual life mental emotion imezo si effect abol de bad influence chung chang thoi se ding hin he chi ma sang chun just few second live stream hi chi pha henam hinga check it the ding cutting okay le chi jom kit taw hetin bad influence chung chang thu hi ka sei ting hala ken jong ka hin khwa experience a ko na thel thang phai kan sei ding hin
hele abana hene sei tautin bad influence eti tenga hele Khangdong te ho in het thewa patna ikivo pi ikiloi pi I chan I khan chan ivel ikim ivela na I surrounding ho thil ho hi cho hi kan sei no men hi cho hi poi mo hi cho hin I sei ma bonga chu Lhagao hin ho ilung thim ingai to the na ho all le family hin ho jinei hin ho bo na hi ato kha so ke tulai hi evet na hele Khangdong le khosim ho zo bad influence hin ho izat si hitam na influence phalo zia hin ho izat si hitam influence phalo zia mi izat hil Lhagao wa mang thai hitam influence phalo zia Khangdong hin ho hi mi izat thi na man na to hitam sim sen lo hitai aji chu he chi hi satan man cha tools phapen ta khanai hi chu ho zia hi Khangdong tam ta lamwaya minumi pa ka na heta minumi pa kinep no zong ki thei talo bad influence ya in sunga phat ta dana ki uma polanga thil se na ki bol jita na bad influence ya nu le pa gin chat lo timul ki thau liu liwa kam kaliwa ilha naw tam ta umji bad influence example khat in sailing tu nai cha janila America gama dei saum ta Lhagao le ta salam le politics vet zui thei wat tan thei ta wa nui hot ling le wa thil su khat chu Charlie Kirk ki thana chu athat pa chat chu confirm chat wang ka sai thei pon hejong le custody mi khat pa he Robinson aketi ama pa hi apa hi masanga chu retire wang hetele kilomin cops hele kilomin na apa hi Robinson in Charlie Kirk atha in tu in ke sejin ama pa hi ahung akiman ta in custody amin akimat dan thu sim hi kaza akasim do achun ke jong e tong khathovin aji Charlie Kirk hi ngai sang ta mi ke ka ngai sang hen ama he Lhagao ang batan thei ta khan hi family a jong batan thei ta khan politics thu he han lang Lhagao thu hi jong le batan thei ta hi athat pa ki mat na hi apido hi apa chu na lungdon ta thei aji chu athil pha bol lo na cha pa na pi do so hi given hi ti khat nei apa ina aza sei khat na chu kalungtong khata khat chu piam tale we have give him enough na ipiam avat ka cha pa ka pi ka bol pi lo ipiam am na ka bol pi zo okay in jong nom ta krol jam khana kisa ina cheng education jong hoi ta sang ta hung hi do ta LAPM awan hi ka bol pi lo pi ta alung na cho zana chu imulo cho pa chu aji chu anane khom na wa hi nilha anane khom na wa hi akyo lim na wa hi asai do dan he chen neu khat he na apan he ta so ai wanga angai to hele apa in police na ato civil sense aneyana hita na sata gamlen gama dinga mipia dinga society dinga azili achate dinga aphalam anehil hozo se batan theita mi te hon avet zui theita khan mi ne hidan chapa achapa in
hitabanga tol thana jing jong hello na pathen thu sei khat alo aphalam gp khat thuta gp khat te thaute chu ama in aga kap li jing chu ngai to hela ha sa he ama wang apa jing nga dinga deilhen chu na thuta uplifting ham alo achapa adi lo lampa chu o a selfie ding apa wang chun kichi chu ma chu apa achapa chu police ho khona pedo tan ele Robinson chu in sung hoi taong ke kho kha awat jong nei lo anu le pa in ngai lut nan hling se na ngai lut jong le awat jong nei sa lawa a laiya chu in sunga hoi ta a hil laiya chu ipitiam tiale polanga loi le pai phalo bad influence hi jozi a chu alung thima hung lut pa chun mi ga tha chu na hi chu hi in khowa khangdong te hon in to ding of bad influence ho chule ikivian diu ho thil them khat kan share no me ke ma experience a kon le lekha ji ho chule pathen thwa ko na them khat an view hete a khat na chun imu ho isim ho literature lekhabu ho it can be lekhabu magazine novel kite ho that promotes passion, fantasy, worldliness, or questionable morals. Lungmo su thâu thei ho na aphalo lama fantasy lungthima fantasy nei ho vanui lama ai pui mang thei ho chule isil pha chondan moral te ho di lo na mi in an ai chi ati thei ho he lekha bu ho hen lang magazine hen lang novel si jong le e lekha sim ji chu khangdong te lekha sim hi vin magazine hoi lo na adi lo aphalo te ho sim fantasy nei theina te ho cheyong le ka sei be nom chu khangdong te hon na satai hi chi ho hi isim lo vin a phai avoidable lo vin a phai vet thwa hi jong le video a hen lang ngai tho hen lang sim tho tho hi jing jong le cho zo si avoidable ngai ni fantasy nen ho sei di tam tam me novel thu ho jong na ha se hi jong le han tu lai khangdong te ho he a ching lo point a het lo ta point ne het zo keu hetan I het zo keu hetan hi cho zo si hi try to avoid hi tin jong ke say touch not handle not na ato kha loading avet na vet loading aphazo hi ji ni many are led astray by reading books that arouse the imagination and stir up unhealthy emotions. Ga say ding acho sim thei za the ho influence tam ta min nge cho zo si hi avoidable ngai ye anina flirtation and idle companionship hi chi hi I think you say flirtation is degrading to the character and weakens the will. Numele pasal ke ka casual interactions a tinga le. Hichi secret attachment. Chule emotional entanglement. Hicho he nom ji hi. Hiya hi hitabang numele pasal interactions ke holim na hian lang petting hian lang ipi hong le numele pasal ke ka hai na boys and girls ke ka hi cho zo si hi secret attachment ho alo hale emotional entanglement ke nei na aphalo lam thil pha hin so do lo thil ho ji en cho zo si hi ai thele avoid ding hi henge nume pasal cho give up lo ti hin nei pon hi jong le you should know the boundary
limit ne het ngai na chu ti lo wa hele thil phalo su nom jin hi hei cha hin thil khat hin seileng Khangdong ti ha dia high school hi lai college life wa hi event na hele hi cho hi nai lama cho aji chu lekha ki sim khom classroom ke to khom ki vop ji hin hi cho zo si hi ipitiam te hele high school hole college hi laiya til khat chu i het ding khat no til khat ami love akiti tinga hele ngai lunna lungsit na hi chi hi Khangdong tam ta in i het khilo chu phem tele attraction to infatuation to love kiti hi he khan povin he ji chun mi tam ta he chi khil ji maybe as you can say ham tia hele classroom im khom pe no hand ting le henge pasal numei hina chu yes there will be attractions numei pasal hina na opposite sex hina chu attraction jong ding ki pa chat na ki dei chat na jong chu ding a hi ama wang you should know the boundaries ya kan say sau be no men chla he ga saileng numei le pasal high school chule intermediate school ho higher secondary hong lut ho hin veleo chun in khomano hi Dongma nei ding na call video call chatting whatever ibol no macho he jong la tunia ne het deu khat chpiam tele love ngai lutna kiti amin attraction may omin infatuation omin hi Tulai marriage tam ta jinei ho hi just for attraction and infatuation ja hi jinei wa jinei khilawa marriage tam ta hi bui chu there is no peace chamna lo kipana lo aji chu achinga themona seu chu pham tele more than 70% of your happiness lies in your marriage atiu chu hdi mama he jinei ro sin heading he ajinei to ho chu kipa ne ajinei to lo ho chu da mun he tu na ya chu heading ho chu infatuation thing like it can be an attraction between boys and girls na numele pasal ka ki dei may attraction may ho hi ichi the ngai chu chla he neu khat khan share no men ngai luna ti tinga le ngai luna di ta lungset di ta ki ti hi no ho in nu mei hoi ta khat ham elo le nu mei khat na ki wa pi khat when you have commonalities na ki ba na elo le ama chu iphem khat personality hoi ji ham de ta hi ji ham mel hoi ji am phem khat ja attraction ma hele that is not true that is not love it's attraction a male hoi ja you are attracted na infatuation ti tinga hele attraction a ko na aban ban hung ho hi cho chu infatuation hi cho ngai lut na lungset ti tinga hele Pathen thua ko na sei ka hi jen bible principle a ko na sele lungset na ki ti tinga hele it's from God the bible says love is kind, love is unselfish, love is noble, love is pure. Love is not selfish, love is self-sacrificing. Bible na simle ho chen na ati cho hi pathena ko na ngai lu na hung hin infatuation is the ngale attraction oma pasal no main phem khat in lo lam thang il ho hla tenga hele na til si ibol khil tenga hele gi dei talo that is not love it is infatuation ya chu he chi he say sau na ding phat jong nei be se potin
hin hol zat mo vel lang hi chi chung chang thu hin het no ma vel in text vel lang comment and say vel lang by simding lekhabu neu cha cha omen hi cho hin na simova na ne het be theu hin recommend ka bol khat chu pham de messages to the young people kiti khat lekhabu khat min messages to the young people kiti lekhabu khat min hi chi ana sim leo chun hi chung chang thu ho jang hi hoi ta agi sei na omin na mu the ding hi na sim be theu hi. True love is a high and holy principle, altogether different in character from that love which is awakened by impulse and which suddenly dies when severely tested. Ngay lut lung sit na di ta kiti chu the test lane pen ha sat na ya chu marriage vow la ho khoni pi aba seva till that do us apart. In health, in wealth, in sorrow, kiti cho. Ya chu ka ting le ngai lut na kiti jong hi it's for married people jinei chanei ho denga ham kati ji. Khangdong hi laiya Dongma nei chung chang thuan jo la kan sei ding hin Dongma nei kiti hi kai wang tu a hi Pathen thua kun le ka hung ka kum tam chana he ka het thim na chu pham tele Dongma nei kiti hi it's not love. Dongma nei hi Bible am lo cho anjo ten la chu hin sei nang ka ting ya hi love and infatuation hi jineu khat ne het chi no ngai hi ban an chiu tin anjo da je sei nau tin athum na impulsive attachment, hasty courtship na giving one's heart quickly without spiritual reflection on or parental counsel he chi mi tam tan ki bol he cho ki jam ki te ho na bad influence tel palo ho he pham tele impulsive attachments lungsit na hi ketia ngai lut na hi ketia ilung thim pum pi mi khat ki pijing ini echa ipi jong hello in khusim jong hello e het pha lo mi khat in hel tenga le lung thim pum pi ki mo pi jing Lhagao lam ngai to dat na umlo pathin do khen umlo elo wala inui pa do khen umlo na gado umlo wa gu thima khat to ki ngai ki jam kiti ho hi bolo healing hi so Khangdong te ho few have correct views of marriage and many are hurried into it by impulse without considering its responsibilities mitam tai ading heji ahoi mama jingen mitam ta hin kitchen numele pasal hung khoma kitchen kiti hi we don't have the correct views na aji chu say thing say le han numele khat la pasal khat hung kin attraction hung ma ahung khoma ahung lup khoma ita chu hin khu aman khom le chu merit chi hi sa ong tam tam chu Tulai Khangdong ho hena hi nai sai lo hi I het no mo wale inui pa te ho dong tu ai chu Khangdon lai thisan pul lai hi mi thuang ke ngai num kit lo cho boi dan hena hoidan veleo chun nin khowa na ki si num lo wa na ka nom lo wa nin khowa lo sam ne hi nom lo wa hele don't be hasty kino hi tong na gajinei gay mang ke de ti na yong ka he point jinei mat jong pha point apart of me ya chu spiritual reflection nei ngain pathen do de hi aban ting le parental counsel inui pa in pha sam itabangam na henge lungsit eti sai dham anjol hen sai be nange aje chu early attachment
can hinder mental and spiritual growth. Lungthim mental chole Lhagao lama khan nahi. It really affects. Abana chiutin alina selfishness and pride. Khangdong te hatulai hen selfishness and pride. Ti chung chang thu hen yaw khat na viautin. As you the exercise of the affections is not a matter in which self alone should be consulted. Tulai Khangdong te ho hen veleu chun. Say lo de yong say de ngai zin. Evet na hele tulai hen Pathen mit mua chapo sa no ho inei tawin aban teng le ai ma chang ki ha ngai lut na hi a ta in jong le nui zaram ta khat chu ni khat hi confuse get na ka dina hele nu mei lom khat hi lam pa man ading lom alom ni ti na ading mat chat na ven din laiya juga kinga aga dina phem khat bol na di din mun jong hello lam pilai ta khan an ding ven ipi bol ham ta go abana le kilom hen hon ven nu mei nga lang gup lang sigi lang ho hi ven kilom hen hon ven ka vet na hele phem khat na bol ka het phat je kyang ka nui je be sen ka phone kala dan video ka ka ga kham ha cho ipi bol ham te la amdan hi ija lam koi ha la adunga convex mirror ti de hamna langlanga mi gari hung ho ki mu theina ding extend lo na dinga ki to mirror ho mirror ta ba ho anom hin cha kho mirror kho thi wa ding kho ma wa for selfie bola ta video photo ke kam ha cho even na hele so pete ho Khangdong te tu lai hi igel pha lo lama e ma ki ngai chang ke ngai lut na hi in many ways sometimes we become our own self idol hita cho hi je pa ho zo siang hi bolo ding hi sensual entertainment hi chi chung chang thu hi anga na sensual entertainment ti tinga le entertainment chom tu laiya ji sei lo hetjing ding hin na lam loi na ding love song sa lam ding na nop sa ding amusement theaters kiti ho dance kiti ho nop sa na za chom that excite passion or distract from spiritual duties it's also si a hit helan tua pa na bol te hi vin it's also siong hin Khangdong hin khotam ta iza da su se tam I chi leng nau hi ai sa ga se zon se le concert ho ki bolin love song ki sa in kumei hoi bolovin festivals hoi nevin zan la zui donovin ilamovin love song ilhavin num anu pam lo ilamovin chawei de jivin it's also se Khangdong te ho if you are sensible if you want to be successful Lhagao la mana khan to no ma ta sala mang Pathen na nei no ma hele avoid chi lo top jing de ai thele cho jong hi organizing committee honga velo chen church ho in chi ngan Pathen ho ngan ki cho e fanga cho zo si ki bol he cho Khangdong ho chi sit nai it's all ball loading he pleasures that awaken and fit the senses lead to downfall and spiritual decline. Ibija tu laya himi anjo tin le Khangdong te ho Pathen thwa lunglut lo hitam. Mai chame ki bol lung ta che na. Pathen thu yong ke hetalo. Pathen do na hin kho ki mangta. Thil se ho ki bol ke hat jata na. In sunga minu mi pa ka na ki hita. Hoin mukhalo jong mi tam ta kyum ta akichi khel tam ta kyum nei ijo hi sensual entertainment hoi Khangdong te hoin avoid
agupna neglect of prayer and spiritual discipline tauna pathin thu sim chale having fellowship with God ema personala pathin to fellowship nei ailowale huin kai huin chi kiti ho hi avoid ibol ting ngo wa hele Lhagao lam ma danger ka hi ti heading way he zo si hi we should not do tau na hian lang pathen tu sim na hian lang pathen to kiloi khom na hoin kai ho hian lang pathen to ema changa fellowship nei na na he zo si hi avoid loading hi the youth who neglects communion with God is in danger of forming wrong habits that later destroy character chani khan chan ho ipija hoi ji lo ham pathena ko nai gamla jiu so na pathen to ki goi jap na pathen to ki mat na nei lo tinga hele we are in danger of forming wrong habits chan khan chan phalo tam ta ibol ro jiu ta chu ya himi veleo chun pathin hoi ta hinginga numei hen lang pasal he jong khangdong te ho pathin ging cha hin kho hin manga anu e palim dam no yan phatata hu ma so piona to ki ngai lu a hin kho hoi ta di ta hin manga ad to ding dol ki to ale kha patan ki semana alo ale a chi pi ding a career ho hin focus in bol ho hi mi a pathin nai ki nai he chu ki chi a ki chen ting lo pathin ki chen na nei ting le ajinei ting le pathin aphalam adi lama alam kai ji tam ta me chu bat jui thei bat tan thei tam ta on the other hand in atam zo hi chi chu hitalo achi leng tam ta mium ta pathina kon gamlat na central entertainment hoi ideva kholai lena ailowa hele nupsa na ho mun ho hi chu idal dal ta jiwin adi thei ta poi khangdong te hen kho ho mang thai na tam ta men hi so bad influence in a ho so si avoidable nga ye aban ting le association with ungodly friends hi kan say no men hoi ta ngai bel lang loi phalo nei ki ti hi khangdong hin khwa chi hil na len pen ta chu anjo jong sei ta ben na Charlie Kirk that pa jong chu loi phalo nei ja mi tha chu ba noi a ho ling jing he mi tam ta hem ve leo chun high school ho hen lang college kai ho hen lang koi hijong leo hen bad in friends eloi le pai ine ho hi e hon jong aphata ta ikiwa piung men hi jong le thil sin na bol khompi na don khompi na ne khompi na bol sa na loi na pai chu you should avoid na ngai mei the hi jong le give up that friend aji chu hitabang bad associations can undermine principles and lead one away from the path of righteousness so on phat na thil pha akona igam lat na theu chu pham te like bad association loi la pai phalo moral habits character mental social spiritual bandel insunga na sata associate hi pham te le friends loi la pai loi la pai chu nei lo dikati na he point you should choose good friends Lhagao lama na kiwa pi thei lekha simna na career na thil bol ho a apha na kitil ho pi thei na kiwa pi thei thil pha na bol khom pi thei ho kil hen vo kati na he khangdong te ho loi la pai phalo zia hi moral adi a moral hi ka focus no men moral phalo tam ta ki zil do so loi phalo khanin khat influence a
khát in influencer khát in nang na influencer hi chia ko na chu nu la pa ka na nu la pa in gin chat lo lo wa thila so ji no hi bad friends high school hos ding jing jong ngai le hoitan ve le chen high school chapang ho jong mi tam ta sit na hi event na hele bad influence bad friends loi la pai ji chu ya hi Pathen le Lhagao lama na pui mang thei ho loi la pai ho avoid awan ting lai sei no ma chu bi ham de le immodest dress and appearance tulaya yo ti dam na ki von na di hoilo ta mi mit va na hoilo ho numeya ga sei dinga chu ta sau hi numei ta sa hi kisel ngai chu aji chu it's your dignity na numei dang dignity chu modest ta ki van ngai na ta sa hoi ta tom theya sel theya nangma dignity min nan za theina dinga na ki van ngai tulaya ta sa hoi lai do de do chong khol jong do de do ki van na ta ka ho jong do de ki van ho hi eta bang influence wa ko nai na ki ven ngai ni na bol lo ngai ni dia mila na va do ting le no mei ho in ki van dan het ngai ni langkhan apasal ho jong tulaya von ki von na za chom vet ding a jong kilom lo Christian principles to ki to lo ho ta tu ki sim ho avanti le holanga midu da lo ho ki van dan sam ki bol dan hi cho zo si hi Khangdong te hon bol lo ding he cho hin thiền lâu na lung thima thiền lâu na Lhagao lama hian lang chon phat lo na ho tam ta hin pu lu ji hi true beauty is modesty simplicity and dignity not outwardly display na polama display bola zat ki bol chu that's not true beauty chu phem tela modesty simplicity dignity hi chu he chi ho sumang thei na simplicity lo modesty lo na hi na dignity na sumang na thei ho ki van ho chu ki van lo ding hi aban ting la but thu ai lo na le gu thim chan tho ho gu thim chan ki bol ho hi cho zo si withholding truths from parents minu e pa ko na chale Lhagao le ta salama Eithumop-thujo ho e sanga len zo ho na ama ho ko na thu ta sel manga zo seya na aphalo lama chia thil phalo bol chi hil no zo si cho zo si bol lo ding hi Khangdong te ho hi cho hi mi tam ta ki bal na bad influence ho na the youth who keeps secrets and hides their struggle loses the protection of wise counsel na thumop thei na lam di ana hil thei ho lam di na ko mu pi thei ho na wise counsel a ko na chu ne ki sel manglo ngai chu na Khangdong te ho ngai win ai the le nu le pa ho ko na hi nein kho wa na chi pi di ho forever influence in bowling ho forever na chi pi ding ho he don't keep secret nu le pa hit la lo wa jong le na sanga lenjo na hil thei nangai lu ho na hama konin secret koi hi in tulaya aban le uncontrolled imagination lung thimawa imit muwa ko na ham iza huwa ko na ham lung thim uncontrolled imagination in a ho Khangdong te hon fantasizing about romance pleasure hi chi cho mitam ta tulai mitam ta tha mang nei Lhagao wa ha thelo na Pathen thu de lo na Pathen
inei lo now hi pham te le chi yong one of the reasons uncontrolled imagination na hitia says so and the imagination unchecked leads to temptation and sin atichu romantic to ho romance ho fantasize bolo ingei to va holang pe ngei na abanti la pleasure without guidance of reason and scripture Pathen thu bang hilo pleasure in a ho tu la ya say tam ta min one to one face to face counseling ki bol di helak tam ta say the umin hen la lang pia hai ta kan sei ji en dun sei dang kating romantic lung thiming nei to ho na Dongma thu ngai to ho alu la nup sa na ithil mu ho ako na ingei to ho zo si hi Pathen thu to ke to lo hel mi him khat ninga jong gadi thelo morala ong di thelo ho is ho zo si and control imagination ho hi bo lo ding hi cho hi ilha sam now I chi khel no ho ya tu nya hi I gel do nga hin ake kan sei ho hi ki gel do ding you should avoid dal ha top jing ding hi ti ka sei nom na kan sei hin aban ting le Khangdong te hon tu lai influence phalo pen khat chu bem de social media na modern application ho hi aji chu ilung thimu le emotion ho hi ala mang tam ta hi content tam ta that stirs passion vanity comparison so jang mai aji chu Khangdong ho ti ta lo ben jong tu lai ya jinei ho nu pa ke ka hen lang ibithu hi jong le social media content ho hi event na hele Pathen thu to kinaya content ki sim hi tambe se lo cho it is based on philosophy it's based on some other source ke hetalo na it came from the devil ya hi social media content ho jong hi mit tam ta na chi khel pi tam ta me our role of authority in khova thunei chungnung pen chu Pathen hi ngai jin Pathen thua chi ngai hi Khangdong te hon I het deu chu he chu hi televen tu lai in social media we are influenced and we become like influencer what are we ep wam na influence ki bol hi pornography sexuality abanting le gluttony abanting le rebellion na abanting le nu le pa thu ngai lo na Pathen thu ako na gamlat theina thil influence ta phalo tam ta mata cho nu pe ka ho nu pa hon jong they seek guidance from somebody who is like morons na it's a strong language but miosi he influencer jo si he Pathen de ya hin khomang alona midi ilo cho hi cho hi athu se khat le ni ide ho chu ichi pi wal ichi khel no tam tan hi cho hi we should avoid social media influence worldly ambitions Khangdong te hoin ambition tam ta anyway apai hen la he deu khat chu ambition that is selfish and worldly leads to youth to forsake higher aims ho dinga Khangdong te dinga mihima dinga the highest aim to van lam hi cho van lam it's heavenward but hin lam hi cho ama wang selfish ambitions tam ta anyway Pathen na ko na gamlat na Pathen sanga na career na ambition na thil bol ho chu alet jo a chungnung jo ale chu idolism nong kitian na milim ho to ki bang hen he cho zo se thi na lo sap na he cho ya chu a career ho zo si hi alo wale za bol na honor si hol ho zo si jong hi Lhagao lam to balance hi ngai Pathen achung nung jo angai a chena rebellions against guidance Khangdong te adinga mitam ta ki palna len ta khat jong chu pham te hele
rebelling against guidance. Thumop hil na ki hil na ngai nom lo. He chipa hi. Enui pa thumop ngai nom lo. I mentor ho. I hasanga lin zo hezo I ui nau zo hi mei the. Hon asay ho. Ki jui lo na. Ki nung lo. So let Pathen thun asay ho ki jui lo. He cho he ignoring spiritual counsel from parents, mentors, and God's word. He cho he. Khangdong te hon na sata ibolo ichi hilo cho. The youth who refuses counsels and follows impulse invites trouble and loss of peace. Tulai mitamta Khangdong te ho beleo chun. They don't have peace. Khangdong ho jing yin zong. They don't have peace with their parents. They don't have peace with God. They don't have peace within themselves. Amos ng emptiness zing. Well tam ta ki thanom na lung thim zong umzi. Zong la akithat zong. Amala ma ki suicide bol mi tam ta am ta hi. It's also see he counsel. We don't seek counsel. We don't like counsels. Nang hil take him na nang na say kho ngayam ti ki hita cho Tulai Khangdong te ho hi e cho hi Khangdong te ho I bolo win a pai inui pa te ho I mentor te ho Pathen thu akona counsel ho hi khol ngayin ngai angangin zui ngayin hi tot na khar ga sai lang loi pa loi ho khat amin ama hi say ngay thunung lo he ti te homin. Well, I'm sorry. Khangdong te hatu lai mi kon khat chu say ki ngai thu ki nu mo lo ki ki din so. He cho he bolo in a pie. Aji chu these are bad influence. E ho ding Khangdong te ho ki hel na the man tha na a ko nai He's also see here. Chon patna lo hinna ahung hit ilhun theina ding over. He's also see avoid the bowling. He ti so say no when he. He chu hit the tin part 2 na. Aba nai say dung Dongma chung sang thu na Dongma nei le jinei chung sang thu say du he. Very interesting topic. Dongma nei le jinei chung sang thu hi kai my experience ha kon le kasim do kazil do akona them khat kan share no ma hi in adia Khangdong te ho Khangthah te adinga oh tunia hi aba na part 3 na chi in say ding hi in say bang wai hi chi kan say ho hi live ha to kan bol hin presentation to video kan tha upload kiding hin ahoi zo hi het him anup zo theina ding ai kha la kan bol kiding hi ale tu hin part 3 na dongman nei chung chang thu le jinei chung chang thu hi neu khat kan sei no min now kan do num chu Khangthah te Khangdong te ho high school sim lai ho hen lang college sim lai ho hen lang jinei lo zo si ta tangi oh tu ne kan sei nom hi biblical principle ne khat kan je nomin kan ka sei ho hi ate te ai lo hale solid ai po in zong le ke man kattu ho akon le bible ka mu do thilo pi ta them khat min cho kan sharing hi. It can be a good principle that we can follow na izui theo hoi ta thil jong au min hi e cho he veleu hen ama sa pe na kain sei nom chu Dongma chung sang thu hin te nga le Khangdong te ho he ga ke dong leo hen na lung thima wa hi na hin kho wa hi ga veleu chun na lon le pa ho Dongma nei tam ta jong na het ding wa hi in nu mei hen lang pasal hi jong leo chun Dongma ka nei lo wa hele a ki chai ka hitam te lung thim na nei naw tam ta di cho na Dongma nei ding hi at te ham Dongma nei te ngayam
na Khangdong te ho Dongma nei lawa le aval ki hitam Dongma nei lawa le in huwa hi adi lo ham hi jo hi nangai to kha deu ka ta sanin Dongma hi nei te te ngayam Dongma nei hi Pathen thu ni tabanga sayam Pathen ni tabangya ni gel dem teo hi neu khat ga sei leo hen kon khat loi chu Dongma tam ta nei ya jinei yong omin Dongma nei lawa jinei yong go mei the hi in Tulai adinga cho ha sa mei the na chawang ai pi chu hele Dongma chung chang thoi neu khat ka sei nu men trong hoạt chưa cả về vàng về cái tờ đi nghe nên ngọ kia nó lắng nào question khăn đồng kiện nghe Dongma nei ding hi Bible in aza dam ga teleo Dongma nei hi thil pha ham thil si ham ga ke dong leo hen mi tam ta chun EPS sit na om me te deu hin en la minui pa ajinei so hin dong leo hen atam zo hen Dongma nei phat chum na poi ti yong ding Dongma nei hi apa poi ti yong he de en la Christian counselors ho pastors ho alo hale nui pa hoi ta hin kho hin mang ho ga dong leo chun mi tam ta hin Dongma nei hi apa chung poi ati mei the tunia kan sei nom khat thil kitang ta khat ka Bible ko na kamu do la kain khuwa ka le gel tinga hele kamu khat chu pham ti hele Bible he Dongma nei hi koi ma lo cho ke dan da ne Christian Pathen thu ko na sei ke in Christian principle ka sei ho ka sei de na outside chu hin sei da phat ing ka ting Bible hi Dongma nei hi koi ma ki mulo cho na Khangdong te hon het deu khat izil do theo pai mo ta khan cho basal ho in ajinei di ting ole they go and find a wife Jacob ho bang Isaac ho bang chu ana sim leo chen Bible chu jinei dingova chu they go and find a wife ati chu they do not go and find a girlfriend kingai piding nu me aga ho lo chu kidang ta khat chu they betrothed na engagement bol chu ewa kingai tu la ya rom ti sei da kingai kiti ho na relationship ho hi lo chu tu lai jwang chu mitam ta hi chi khelom tai aji chu girlfriend boyfriend tin adi western ho chon dan dan tu lai ya hena Khangthah te ho dan hoi vet na hele girlfriend boyfriend ti wa khom wa nu pahin kho abo man chai ke wa aki cheng la hello husband wife hello hi jo hu influence hi vin tu hin Khangdong tam ta enjong gamdanga imovin live in relationship in even girlfriend boyfriend khoi man vin chule gamdang ti ta lawa jong ina thing langa ho jong aki ngai umovin di chun iti ham ilung thi moi pon chen ge pitovin ma wang there are many breakups na tulai hi hoi tan chi question ka lung thi mam cho marriage thu hen lang Khangdong ho thu hi jong la tulai thil tam ta dei lo thil phalo tam ta so ho he ka vet na hele Dongma hi nei da leo hen it will be a whole lot better place better life hin kho phachom zo hin khonom zo thil phatam ta a society in sunga de ka ti cho Dongma hi nei lovin na
Dongma nei lo ding ka ti chu jinei lo di ti na he po ka ti na he po aji chu bible a jong he vat na hele dongma nei ki he po dongma hin nei ho chu Israel ten Canaanite mi ho Pathen ho lo ho an ki ngai pi wa an ki chen pi wa chu a result chu pi ha thi na he chu hi chu he vat tinga hele na biblical principle he vat tinga hele boyfriend girlfriend hi tulai hen nei lo di kitila it's an impossible thing ahin la aching khat le ni wa hele nang yong na miching na hi thei the Bible principle he the best ahin Dongma nei lo ang jinei thei ajis Dongma nei ja hi mi tam ta hi commitment lova ki tha na chan ge yong lunga na tu kum hitam ning kum hitama e ho la jinga jong relationship aneiwa commitment lova ki tha na chan ge yong lung cho aile Dongma ji ai mi za suicide ki bol hitam na Khangdong hai ta nu mei hen lang pasal he jong le na hin eng bol na hin lungsit lo khat ja na ki khai li jing thei Dongma nei lo culture ki la chun jo lo di cho na ele Dongma nei ji wa he phat lo chang lo wa ji nei tam ta ki ta Khangdong te ho di dia enjoy se ho la chu hasty courtship Dongma nei le anu le pa ni hil na khat je Dongma nei chui pi di ham aban cho Dongma nei le jinei di te jinei le cha nei di ti na is a big responsibility chong le Pathen tu sei khat yena sei na chu Khangdong ho hin kho hi train station tabang hin station 1 station 2 station 3 am hin Khangdong ho chu masapena hong baby station hin na ama sapena lekha sim na station min lekha sim na station na hunting le station na chu na de aji chu station khat na station 1 apa station 10 na hun junal han thailo hi ati chu ye station 1 chu lekha na sim ding mi na hi ding na career na ship ding na hi do thil aban chu pham tel courtship and marriage ati chu h station 1 lunglo laiya station 3 4 5 na hunding chu no na lekha sim phat career sim phat jinei phat lekha sim na station 1 lunglo station 3 na chop ma le adang si chu na chop khop ma le na boi di chu na mi yo si hung lo ling hung len hung mi yo si hung nup sading lekha sangta tan sim den loi la pa lo ling ding nang chu langa ningan nan de ati chu hi chu sei hil lo hi le na ya hi Dongma nei hin Khangdong ho hin kho tam ta su sit hi ka thum ke ma ko na ka thum nu from my experience of pam te le ai the la high school lekha sim lai ho career pursuit bol lai ho higher secondary ho class 11 12 sim lai ho jing jong BA sim lai ho jing jong give up moving imagine tu hin Dongma lo te taute Dongma ji a hi nu mei hin kho izat si hamna atam zo hi lungthima emotions physical imagine tu hin Khangdong ho Dongma nei da wen lang I ma cha thil si lam thlang hlo hla du da ma cham tlo in umate thing sanin Pathen lung dei lamin purity chu nei utin dignity nei ta hin kho mang taute hetin aban banin hin kho mang tin give up metin henge attraction di chu na asma chu mel hoye ki deina chum de choi jong le ki zol ngai lo na imagine ga ngai to te di lo han iki hil the na devin cho la it may be impossible thing ga me the jong le ngai to je nu me jong ki ta bol ding to ding asim ding ki sim ding thing sana hin kho man ding pasal jong hite banga chu thing sana hin kho man ding ki tup ta hin kho man ding a bol ding to ding a career ho pursue a bol ding mi khat hung hi do ding aban tel ahung hi do ting le chi pasal pa chan a hin khwa hin to kha yong he me te en to kha lo nu me khat te taw te ama chu a het na hela o nu me jin me nu chu
mi pha hen ke adinga we will be compatible in sung ka sim the hi ama chola mi khat heta na in sung support the heta ji cha support the hung hi deta tideng lechan he go and find a wife bible principle dung ji acha ita banga pha deta heta bang chu hing hitela ahung ki chen ting ale pathen hung zaw deta cho na pathen hung zaw ting ale the love triangle pathen mai pasal he hum do the deta cho he ja ko na cho pathen ani na pathen na ne han la ngai lut na ki ti ju ja cho he cho mi cho jinei chane ho dinga married people are ding married couple dinga ngai lut na hi hin khangdong te hoin love it you he love lo he ka tin he ju so na ya chu girlfriend boyfriend chi nei da otin in hua poim mo zo ho na poim henge marriage song so it's very important but anjo se mo station he cho aban station 1 2 3 4 langa go me the cho station 1 2 ho cho beptela in hua phem khat e value nang ma value na ne ngai na bem khat na hi ngai na hin khwa na ki wa na ding ji na cha na wa na ding na hin khwa na chi pi ding na carrot bem khat cho ngai hi he chu lawa chu dongma nei ding na thil zo si bol ding a cho pal zo ke ding pathen na jong theina lo pathen min ma jong theina lo min inui palung thei ne jong ki hikit lo ai ma ding out self destruction hikit I dong manu ading a jong de se da nu pa han da ha ding ni khat tin la hun kina ding hun ki vo ding a cho chu hin kho mi tam tan ki mang he cho he cho he ngai to hai la khangdong te han tu ne he cho he ne avoid theo chu by following bible principle en cho hin ka sai do nom cho jong le bible principle them khan e kil na theo hin sei le han mi ki chen ting ale pi se marriage is honorable among all mi zo sila ki chen hi za han za bolum han ati chu marriage ki ti za bolum hen chule marriage si pi za ham te le love ngai lut na chu pi ham te le love is patient a tho hat nin is kind it always protects it always trusts patient kind pure thing he cho ama wang khangdong te hon girlfriend boyfriend etio hi ilung thim wa ju pe ham pathen de lo lam inu pa de lo lam a thing lo gu thima thil gi bol ho chu it's the result girlfriend boyfriend kiti chu na ange mi kon kha chu ki ngai ho chu thing ta hin kho mang jong nan te hezong la I'm telling you atam jo 99% hi lam lang tho tha mi tam ta me cho ya khangdong them khat nin jong they seek counsel from me in Kolovin Lhagao hin kho hedi ta jong hin kho ka ban nomin tu hen la jinei cha dei thei nai ka hin nai po in ka kum jong atam nai po in a hen la dongma ka nei in ka dong manu to khi chi kana bol ta in ka khom thanin kane khom thanin kalum khom than tai hi chi thil ho hi I mean ipi ka ti ding ham he cho hela aphalo hi ti ka he in a hen la cho ka bole ni hin tau pi in ne hi na thumop na ka ngai chai ti ong hi uma hi e ja hi khangdong te hen ho hi kai ma hin khu ka to sa ho le mi te ho hin khu khangdong ho hin khu ka ve ting hai le ka po na in ija chi hi khangdong episode khangtha ho adinga episode hi kan bol hin ya hi so pite ho khangdong te ho katil kho na nom chu tu na ki se ho hi hoi tan ngai vin lang
ngai lut na lung sit na ke ti pathena hin pathen honor abol lawa hele it's not love na ngai lut na hello ti na ya chu above all else guard your heart for everything you do flows from it Khangdong te hoi ilung the he guard ngai hi don't follow your heart mitam ta chun follow your heart don't follow your heart because your heart is deceitful your heart is evil ilung thim hi set na lung thim evil hi chu ta san the hi lo chu aji chu ni khat ni na ke pa ding ni khat ni na ka ding ni khat ni na ta san ding ni khat ni na ta salo de you cannot trust your heart don't follow your heart follow God pathen ni hol ngai pathen ni zui ngai pathen thua pathen ni nei hil nom ho taw na po to thua i hol ngai i khol ngai i he no ngai ti chu abol ngai hin sei tawen hi ya chu jong le marriage Dongma nei le marriage tung chang thua ka sein benom ki sab hamtele do not be unequally yoked with unbelievers ati chu 2 Corinthians 6:14 na sana midam ta hin Dongma inei vin kon khat loi chen phat chom na dingin kol la vai ho to jang ki ngai vin ai lo le midang dang to ki ngai vin he di chunom men hi isei nom pe no khat chu pi ham tele pathen holo pathen ngei lut na nei lo pathen hello mi ho to nam kol zong khom hen ti chu mitam ta thusim tam ta mi pathen hello ho to ki ngaya mina tha pathen hello ho to ki chenga mina su gema atha mitam ta mi akisi tam ta mi unbelievers to pathen hello pathen ngai lut na nei lo ho to ki chen ja na Christian hola azong pasal numei pathen ngai lut na nei lo wa ki cheng ho jong tha khat hi we pathen ngai lut na nei lo wa pathen dei na ma ki chen na i nei lo wa hele girlfriend boyfriend e bol wa na mitam ta ki chi khil hi cho ji a hi jinei na jong jinei ki tiong hi za bol na talo mi kon khan chun ji a vel vela nei na ila so pi le naw ka so pi le naw jong hi tu nia nan ka so pi le naw hi chi bol ho jong na za kha wa le tu nia hi na ki gel do ngai jinei ki ti hi pathen thil pi hin thil lo pi ta nu pa dinga thil pi len pen nup na pen hi i cho zo si hi pathen lunglama a the ne dinga cho abulanga ai se ho zo si jong su bad influence han lang ipi jong la pathen na ke tu lut ngain pathen in ai pi principle hoi i zui vai le ho dinga dam theina phat theina hin khu so na lol hin na le Lhagao lama jong dam theina le so chat na hi the hi ti pa hi se no mo ben hi he zo hin tin Dongma chung chang thwa i se chu Dongma nei hi bin ka ti na he po in Dongma nei wang hi a pha chom poi ti wang hi omin Dongma na nei kha fa ta wa jong le pathen dei lama hin Dongma nei ngai ni pathena ke tu lut ding pasalin jong numein jong i bol ding i to ding hin khwai chi pi ding in ne hol na ding i career i phem khat i establish ta ka he Dongma ha jong hi nei da win na ji yong nei lo ding hi je pa he se no wen aji chu ke ya ding a jong kala sam na khat tam ta min he jong le ichi khil na le ichi kha no wa ka hil no mon hi in Khangdong te ho blam ban te la pathen thu principle izui pa he poya poi mo hi ya chu idena jong chu pathenin imi zo se cmp zo no nga hi ne la cha ho jong time zo si ta ya chu pathenin me le pasalan num khom sa ham pha thlenin lang pung thlenin lang te phat thei bo hi ya chu so pi le naw te ho in inu le pa te ho in i bol pi ho na lekha sum liu liwa sim sa ho
sum lan pai nei Lhagao wa sum lekha sim sa na ho tu lai lekha sim lai hi lekha sim lo hon jong career pham na I chi pi theo ini ki hol na thei pham khat chu hi ngai hi Pathen na tong ho zing in jong Pathen na to na wa chu pham khat hi do ngai hi emezo si lekha sim no sim ngai sim do ngai na tong hon jong pham khat hi do ngai chu ting le ji ki hol ding he chu Bible principle tu na ka hil no ma chu chu ti le thil zo si tam ta chi di ding tam tam he ke pa na jong tam tam ding he isoi ball khila la ke pa lo na hi tam zo in khwa ding hi ti pai ki hil no movin je part 3 chei na hung hin tin online na hung za ho Pathen bo vin tin abana part 4 la in 4 na a in sei ding hi pham tia hele Khangdon laiya Pathen heading hi ti Khangdon lai hi piti Pathen ka het thei ding ham ti pa he tam zo akan sei no min part 4 na Bible chun ni kho phalo ho hung thun masangin na Khangdon lai na simpa gyal don ti lunglei na kan nei poi ti hona nei masangin na simpa gyal do in ati ni hi chi di mong enjo testimony ka sei na chu ngai part 1 na hin ve ho chan na head deu he tain hi chi Khangdong pasal te ni aloi pa in achunga thilhung lung chu aki tha jing ho chu ngei to achunga thilhung lung ho achi khil no ho se vet na hele Khangdong tam ta denga ki hel na thei aji chu Khangdon lai Pathen het lo ki ti hi thi na hi jing hi abula chu lung nup sa na hoi mam ho chu mei thei chu pa cham khat na chu na nup sa na ho ding a hi ama wang home kiu na emptiness loneliness cham na lo lung thima ka lung han na ka na lung so na lung nup lo na tam ta hung thun na cho Pathen het lo hi Khangdon lai Pathen het lo hi jinei jihin ne ya jihin nei til agan thei ha san na to a cho jo si Pathen gin lo ji hi Pathen nei lo ji Khangdon lai Pathen het hi dam thei na ke pa na lol hin na banting le so chan hi thei hi ji hin Khangdong te ho in Khangdon laiya hi ipiti Pathen het ding ham de hi point them khat kan share no men hi akhat na Pathen to relationship phat ta na ki sim ngai en hi Pathen hi ama hi direct connection inu le pata connection enei na sanga connection enei theding pa hi sim ngai cho we should establish banting le loi le pai ki ka ki job na connection enei sanga chi sanga so lien zo connection pa hi sim do te good ngai cho make God your friend talk to him as to a trusted companion imezo si sanga ikiloi khompi Pathen a hi ngai so pte ho hi chi hi Khangdong te ho in khowa inei lo khat na chu in neglect pen chu hi chi chu pai mo pen in khwa I hin lo why are you here on this earth ipijan hung pin ham itup diu le idoi diu pi pen chu amma sa pen chu seek the kingdom of God Pathen nei masat ngai chu chon phat na hol masat ngai chu en la tu lai mitam tai ho chun bi bol ta awam te hele nup sa nei hol masawin ho sat nai bo hol masawin itile officer khat kaung hi do masadem itile chu kaung hi do in itile chu ka bolin itile ta salam thu jing hi chu e jo so pakai ni pi sem cho chu abana phat aban dung je Pathen ngong nan te a hin pinan te amma sa penin ati chu aji ne ya ki sei chana chon signal ha thi na to hi jiwa chon phat na chu hol masawin ya chu Pathen to ki goi job na hi
hoi ta sim masat ngai Khangdong te ho make personal connection with God, heartfelt, not formal or distant. Tulai formal Christianity hi now hi ve leo chen ke khoma ching nge ke khom mei mei na Pathen ho hi lo ke khoma chi ding hoi ta ki van ding la jong ga sa tho ding Bible jong ga sim tho ding ai wanga Pathen to gi hui zup na I ma cha ken he lo hi che pa hi fashion hi pai utin Pathen to gi goi zup na ta pai holiday is number 1 hi James Jacob bungli changget na cho draw near to God and he will draw near to you. Yeah, so Jeremiah 29:13 na cho you seek me and find me. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Ilung timpum piu hi pakai pi ting wala. Pakai he wala manai ding hi. Connection to cho heart to heart. Relationship kiti ki goi jap nahi time communication conversation relationship ma hi mi khat se ang mi khat nin da sei jing ne khat ngai jing ding chu dam thei relation it's not a healthy relationship heart to heart na khat nin jong he pour his out his heart to another khat nin jong asai ki ngai to ding ki sei to ding hi ju connection hom the na chu hi chu hai I bol the am tele Pathen thu a tau na a na Pathen thu is simova Pathen o ingai ding na ai ma hon tau na a Pathen ko ma thu ki sei ki ho li mi chu hi te ni ki khen thei lo chu conversation relationship mai na hi chu he aban ding le ani na Khangdon laiya Pathen het theina dinga Pathen in ei theina dinga I bol ding chu pham tele study the word of God regularly mitam ta hi ki tha si chu lekha simyong ki tha si Bible ngi a hin la test bol tu test that the Lord is good Pathen thu hi sim mei meya ver sang khat sim jong le chun na phat chom lo de chu ama wang enjoy se bang so Pathen to relationship connection nei na dinga heart to heart aung hi tinga le Pathen thu na sim tinga le Pathen to connection nei anop dan hil van noi le sena te pim lo chu Pathen in ngai to chat chu koi madang ke ngai lo hi nupsa no ho it fades away mangji ta chu le sit thu hi ke mangji ta chu you never tested God you never test the Bible sweetness atui na hina Pathen thu hi khui ju sang lum zo ati so ya hi Pathen thu hi ni sia sim the Bible is the book through which God speaks to us study it prayerfully that its truth may be written in your heart. Pathen thu a ko nai chon phat na imu theo hin na imu theo he the Bible chen na Krista amaten hin na mu the na chon phat na mu the na Pathen thu he chu Khangdong te ho in Pathen thu isim wa le Psalm number 119 verse 11 a say na chu pham tele Khangdon lai Pathen het na ding chon sit lo na ding a chi people ngam tela your word I have hidden in my heart na thu ka semin meditate ka bolen ka lung thima ka bai heart nin ka he in atin he jo your word I have hidden in my heart that I might not sin against you Pathen do na chon sit bol lo na diu na hi ji ding a chu Pathen thu he chu I have hidden in my heart Pathen thu sima het na zuya meditate bola Pathen thu banga Pathen thu oi kiti hi klep na hung ni ting la Pathen Lhagao thingin Pathen thu om ta ja chu hlau thi Pathen Lhagao thingin na ato theya ija ko na chu bol hi in ti o chu hung ginga chon phat na chu the hi chon sit na ki pel the hi
All scripture is God breathed and is useful for teaching, instruction. Tulai Khangdong te hoen. Khangdong te hon tulai instruction Eithumop-thujo min in hil tin la ki ngai nom lo cha ama wang meeting chan hello chu ta bang ho cha na Eithumop min hil na ke ti ngai sa lo mi jo mingol het na ya chu meeting I hivin ya chu pathen cha hivin ki hil na ki pho na hung ko na na chu bible hi jo chu izil dingo hi aban le Khangdong hin kho pathen inei theina dingo I Khangdon lai pathen het theina dingo sempa gyal do na dinga chu ipi bol ngayam tele prayer hi inisi habit hi ngaye not just emergency emergency heta then khoma taw ji chu hi daw ding hi emergency situation na idam mo bo se ting le ham elo le exam pass na ding ham elo wala ipem khat ideji ham na elo wala ipem khat career ilo hinum na ji me hama pathen ko ma taw ding he pathen hol de he poi. Prayer is not only for crisis moment na ikichat pet inat pet je sa pathen ko ma taw na himan na di hilo so it's how we stay connected pathen to ki guizop na lampi cho taw na keti sometimes you chat with God na nu le pa ngai ta to ki holim tabang loi la pai ngai ta to ki holim tabang pathen to ki holim na tabang experience heartfelt a hi ngai cho pathen ko ma ki pa thu se dang pakai na phan lom lo me mi ta banga ki holim theina experience in ei ngai na hi langa he mic hon mic banga van langa is sap jing wa pathen o ke ngai nom lo na it's also it's not healthy relationship pathen to relationship hoi thei lo di cho do not wait for difficulty or trouble to speak to God. Cultivate the habit of prayer as a part of daily life. Initin hin khuwa hi taw na hin khu to na tabang khat mi kon khanin pastor khanin berizat na tawam tila bel thum valley tiloi omen iti ham at iti than tawam tila anne phat anne kon imut kon na buni phat ting buni kon ting le imut kon ting le ban je khat chui pe ha tho do ting le na yang tho do ting le taw na ke mang buni kon le ke mang ban ting le imut kon le ke mang pastor panjong as no pi Daniel sang Daniel tabang ni ve hati to na tabang pathen ko ma taw iti te ngai le pathen ko ma real connection heart to heart pouring na ki goi zap na ki holim na hoi ta phat man khom pa chu itabangan loina pa to phat na man khom na itabana nu na pa to phat na man khom no na pa na ngai ta te hote tabanga phat na man khom hi cho sanga chu man lu zo hoi zo nom zo hi ngai pathen to ki man khom chu na ai chu he taw na chu is anything hin hu I ball practice habit a hi ngai ye ti chu speaking to God amawang dammo ve si ji bham asat na gan theina buina ito ji se ham la taw de he poi it should be a daily practice in nitin ho hinga ye first session ka bunga chang som das pray without ceasing tan di ne 11000 an te ke pa pet no pet gan thei pet mo pet na body hello pet ting le pathen kom hi God I really love you na pathen kai ngai na lom lo me ta jong sei ji ngai chu that alim thomei me ago hi loading in na connection pa chu establish I build ngai chu I sa to ngai chu hi je pa chu ngai hi Khangdong te ho Khangdon lai na ke pat lawa tu nia hen on za hele na bol pat lawa hele iti lai he jong le na lit nung ting le na bol lo hil ding hi loading thil hi Khangdon lai na bol ngai Khangdon lai na bol lo le bol lo hi jing hi
het no hi the Lord is near to all who call him. Psalm 145 verse 18. Pathen câu holding a chu pathen nai hi atin hi jing ka ne la si le pathen câu hitin sun ting zo lai mo thim pe lai câu hitin pastor khat di chun suggestion hoi ta khat nei khat chu bem de zana bem khat nong ke tho khang taman mo khat na lip that jing ting le pathen ne ho pi num he te chu zan thip hi pathen to ke ho lim na dinga pathen ko ma taw na dinga num pen he ti chu taw na mang hat hon na ke jong ka patte mi di hi zana kong kha pathen ko ma kong mo kha ti sai da mang jong helo pem hon hong mo kha ting la pathen na tho kha jong me the ti ting na kong kat taw wa la an no dan ki dang hi jo la jing kal ma ta tha a taw pai kon kha dinga khangdong ha dia jo imut sit na aji chu tu la hi because of many reasons like phone choya jan ha a Lhagao lamang mo talo chu kon khat loi chu gen ki jan chima social media jan vetna le movie jan vetna hi cho zo si hin za se da cho zo si jong hi pathen to ke gamla no hi mi pe nga ye khangdong te ho chu te lawa hele chon phatna lol hin na ki ti lo healing hi in hova hi zu hin tin yinga nil ha pathen to gi wizo matin na ki pa pet na lung stress na hi pet na ki na changa no ma lung hela no ting le lung hela no ting la ka ti le kan gel ro khan min tin is like chun zan jong imu thelo kana nei ji so li chu I'm lost in thoughts aban ting le lung hel jong kana het so lung hel te he tam ta nom deu hen adi dia phalbi hung hi a khoi hung kaya phalbinam alwa le chang den laiya chang nam ho hum te a kal lung hel ji dan chu lung hel kan het dan chu ke dang chu na mi tam ta jong lung hel het na chu a season dung zo ya het mi tam ta lung hel ma lung hel het tam ta em ben hi ama wang to hi lung hel ka het poi ki tile phem khat ngai mi gel ma phem khat ti sei na helovin lung hel ka het lo na hi piji ham tile hoi ta pathin na ka kong ki tu lu na pathin kan ki het na taw na akan mana pathin thwa ka hung tuya hin kho hi pi ham ka het che na pathin pi ham kan ki het na chun hi cho hi manga cho ta lo cho hi ja hi lung hel pet ki pa pet lung thom hau pet lung gim pet so ting la hin pathen ko ma taw jing ding he ji cho hin kho hi ni sia phat sia hi situation hi ki khel so mi him hin kho he na ya chu in all situations pray without ceasing situation jo sia taw nei man ai le that's praying without ceasing ga deal so aga taw se kong so ga hello mai the na lung the mai pathen to ki ho jing pa hi we have to cultivate ijui bolwa hele khangdong hin kho a hi pathen to ke nei na pathen lunglama omna Khangdon laiya pathen gel do ke ti chu hin kho che nei thei ding hi tiong che se no mo ven hi aban ai se no ma chu ni si hin kho in daily everyday activities a hi pathen pi na inei ngai in hi remembering God is not only in church or prayer town pet ham elu le hoina I chi pet ham bo le pathin gel do ding hello so it's throughout daily life iniktin hin huwa he pathen hi nei angai jin pathen pi na hi we have to keep inei ngai so aji chu mi himin khwa poimo ho hi sei leo chun hin kho tila pathena kon so there is no other source na hin kho tila pathena ko ne hin pathenin ai pi o hin hi ji hin kho hi pathen to aki khena hele
pathena ko na a source na aki henna hele hin kho chu thina hin khoi chu thina he chu ya chu pathen to ki ngai alo la pathen to ki gui zok pathen to khom an ngai na le apoi mo na chu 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 a hi in aban ding le ngai lut na ti tong ga se ding a chu na ngai lut na hong hoyang ko nam pathena kun cha ji chu pathen chu ngai lut a hi ti chu bible pathen lo na pathen zaw lo na chu ngai lut na chu lo ti na chu ngai lut na lo chu aban ding le nei lo go ho ti tong pakain sum eng ho sanadang ka mi zo se tu na nei ho nei lo go i mi zo si kaya he ti chula na pathen ni nei lo wa hele nei lo go izat nei lo e ho dinga thi na man na hi chu lo sap na hi chu ton sot thi na hi chu so chat na lo so chat na hi lo chu nge tu lai jo mi tam ta chun pathen nei lo wa nup sa na e lo la yeah thei cha ma wang satan in a pi thei thil chu ama wang langang pathen ni ahung ko na cho pathen na hin satan in abuse mi te ho aza khel sa cho hin kho jong ke mang khel ngai lut na jong ki chi khel tu lai ngai lut na talo chala self love elo wale marriage ho ngai lut na it's a foundation is love but perverted so bona na ki su se cho satan in a bol cho ma wang pathen nei ngai hin khwa hi ti pa zo apoi mo daga ga sai hin tin let every action be performed in the presence of God. This will strengthen the mind and heart. Ahoy hetjing. Ithil bol in a to zo si ilung thima hung kun ito do na. Zo si hi let it be performed in the presence of pathen na koma umin ngai to lechen. Na koma pathen to win tin na koma lai hen thil si bolding ki golechen. If you feel the presence, if God is with you or if God sees you, pathen na mua pathen na koma ama hele thil si bolding so ha sa di na here ki say chu phem tile let every action be performed in the presence of God. Ya chu ithil bol in a to zo si hi pathen auma pathen comfortable a hi theina dinga na pathen pia pathen in apha e akipa na ding ho chu I bol ngai ti na heta chu he chosen it will strengthen our mind and heart ilung thim ho ingai to na ho ilung chang ho asu hat ding asu nup ding a hi Colosia bungtum chang som ni le thum so whatever you do work at it with all your heart as working for the Lord. Pathen na dengan to na bangin lu thim pum pin bolin he chu ipi tin ham de la thil pha jing bol de tin na hetai pathen pin na thil bol ho chu thil pha bol de tin na hi pathen han lang pathen masang thil si chu koi man bol ngam sam pon tin na. What's your thoughts and emotions? Abana say no ma chu Khangdon te ho Khangdon laiya pathen igel lo theina chu al ilung thim hungai to na ho le emotions ine ho hi we should control aji chu mihim lung thima hi ni khat na hi about 72 thoughts aticha 72,000 thoughts am hi in hi cho thoughts ho hi ingai to ilung thima ingai to ilung gel ho hi 72,000 vel ingai to ho hi pathen lung lam hinam ti jong hi we have to watch out ingai to ngai ivet ngai ilung thima ho hi ngai to lew ha chun ilung thima ngai to ho hi ni sia ilung thim nga ngai to ho hi thil phalo jeng ki ngai to so ye cho hi tu ni hin gel to in lang na lung thima ngai to ho emotions na nei ho he cho hi pathen lungdam henam watch the thoughts they are the gateway through which evil may enter
ingai tu ho hi som sang som segile ni ve ma le hoi ta guard imbol ngai chu aji chu agilo pa in lungthim ma thil a hin selut thil gi lungai to na phalo tam ta hin selut theina a hin hetlut theina kot chabi inei chu nang la kein ya chu lungthima ngai to hi let us watch. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, think about such things. Ati chu Bible cha na Philippi bungli changget na chu. So will now te ho Khangdong te ho tu ne whatever is true tu ta cha cha za bol cha cha adi cha cha se phat cha cha a thing cha cha thil pha ho cha cha chu ne lungthim ma ven gel vin te chu chu he Khangdon lai Pathen gel lo jing theina aban ding le ikiloi pi ding ho hi loi le pai mi ku mi pha he lo dingin ne loi ngai pe na ngai tu hong chu na nga dinga phalo he the tu ne ikil loi pi ding ho chu pha koi ho ham te le apa cha cha ho te taw te ta sa le Lhagao na hin kilhon to pi the din nan to sat the ding nen ki kho kha pi the ding ho adia ta san cha te na Pathen ta san cha te ta na ki loi khom ngai ni hi aji chu hitamang loi pha fellowship mi ta san cha te ho to ki loi khom ki ti it strengthens faith and accountability ta san na le accountability asubha na chu choose companions who love God and will encourage you in righteousness. Wow, ahoy dan chana Pathen ngai lut na hin pui lut theding na hin kho kha theding na chole chon phat na lampia na hin kho kha theding na hin tosat theding na hin chi pi theding mi loi pha kil hanin mi pha kil hanin aji chu as iron serpents iron so one person serpents another atichu thi anor hi manga chu mi pha kha chun mi pha kha asip thei chu hethimawa mi phalo kha chun mi phalo asep chu ya chu loi la pai phalo ki wo pi phalo na ne a le na mi phalo na hi de chu hi ju hijing as simple as that. Hebrew bung som chang som ligen som ni langa na chu do not give up meeting together anti chu bung mi te ma na ya chu ta san cha te ho ke loi khoma Pathen thua ke tel khowa Pathen wa choi khoma na fellowship nei khom jo hi da hla lo ding hi ti jong hi sei no mo ve ne hi chom khar ga khongai ta di on lang. Okay, abana isay no mo chupi ham tia hele midang ho serve others with in love ngai lu na nei puma midang ho serve bolding hi aji chu midang ho serve bol hi ilung thim it soften it ilung nem sa cho midang kin bola midang serve bol te nga hele ilung thim nem sa ikipa sa cho ya chu Krista example is we ngai and he it in say that service of others in love leads us closer to Christ. As is Krista ong cho honga chu he serve others ama ding ki ngai tolo alungap na ding in yong anei lo up hin khopum pi ministry pumpi kum thum la ke chu ministry chu he serve others midang kinabol cho midang ke thopia anadam lo su dama hita chu nelo chalo gan the ho jong ne ring cha ding apia hita chu midang kina ke mang cha he chu serve one another humbly in love ngai lut na khat la khat ki serve to ding hi kin ki bol to ding hi whatever you do to the least of this you do to me aji chu na hola aneu pen na bol na chu ke ne bol na hi ati na hi ya chu midang serve bol ding hi Khangdong te ho in achat na kong chat mo te si ho alo le
inu ipa ki thu pi na ho isanga neo ho le khasim na ki thu pi lampi tam ta me midang serve bol theina hi cho chu I bola hele Khangdon laiya Pathen igel do na Pathen he na hi ti chui ga sei no mo ben hi aba na chun live a life of integrity Khangdong te ho God is honor when your actions match your beliefs nang man na chi pi na ta san ho chu ni hin khuwa na to do na thil bol ho to ke tu te nga le Pathen lo pi hi let your conduct reflect your faith for others will see God's influence in you na ta san na le na chan na khan chan chu na chan le na khan chan chun na ta san na chu reflect bor han vet sa hen de chu e cha chu Pathen am hon mi te am Pathen am modi he te chu be holy because I am holy 1 Peter bungkhat chang som lagu let your light shine before others Matthew bunga chang som lagu hi chu he Pathen nei ko chu ke ma ka then bangin na hong thengun ne la cha chan khan chan ho e cho zo sia chu then na ine nga en hi he ho an bad influence la I say ga say be khat thei chu pi ham te hele ne la cha chung chang thu he na Khangdong te hon ne lo phalo tam ta I bol ta vin Tulai huin ai hung ting zong le akama phem khat na lai Pathen thing ta a hi na Pathen bela hung ka hi ti hello na Khangdong tam ta em ta chu ne la cha phalo ho ha hi han lang ne thing lo sa thing lo ho hi han lang chan khan chan phalo ho han lang lung thien lo no hol zo si hi e pai ding o hi Khangdong te hon chu he Pathen a integrity in ai now ijo Pathen a then banga I ho jong a then nga en hi midang ho anga iwa o cho kelan nga en hi ti pa chu a chai na pe na denga I sei do no ma hin tin Pathenin Khangdon lai hin khuwa iti Pathen he thei ding ham I Khangdon lai Pathen iti gel do thei ding ham hin khudi ita chon phat na hin khoi ti man thei di ham ti point gate in sei I chan chu hin tin chom khat ka break kit na tin tu hin a chei na lam hung hlun diu heta in abana hin sei ding o hi Tulai Khangdong hol Lhagao lam lunglutna nei talou ipg ham chi he lang pi in sei ding o hi tu hin veleu han Khangdong te hon Tulai Lhagao lam Pathen thu Pathen lam te la hobung lang hen lai pilam hi zong le Tulai Khangdong te ho hi Pathen thua lunglut talou Lhagao thua lunglut talou thanum talou ipg ham ti hi sei ding hi aji chu Tulai hin veleu chun Khangdong tham tam ta hi kon khat tabang chu taw na hung hat thema Pathen thu an sei thima le na ki gospel say na gospel ne ki tai et sei da we mock hi cho hi event na hele po na zong min thasit zong jen hi ka ting le na kenyong kan ha to thove ne hi ya chu Pathen ki pi hon jana to di oi jong le tu ni hin Khangdong te hong ai ven hi tia sei ho le Khangdong Pathen thwa ki pi hon na bon win ngai ven he chi it's a very serious concern Pathen thwa lunglut lo Pathena ki pilo ai lo wale Lhagao thulama lunglut na nei lo kho sa na nei lo ke ti you are in a very dangerous ground anjo tam ta sei tam Patheni hin now ahung kon na hin I hin zo siu Pathena hi mi pa hin kho jong Pathena cha te hin kho jong Pathena mi zo sin kho Pathena hin Pathen dei lo lama ki ti hi hil cha na tham khat amin hi I ju ga veleu hen the youth who neglects prayer and communion with God opens the door to temptation and sin Khangdong te ho taw na thasi taw na hlasam taw na neglect ball chole Pathen to phat man khom ding Pathen tu sim na hen lang ki khop khom na hi hen lang
Pathen ho khom na hen lang tàu na he zong la he cho zo si na nan tho a na kho sa lo wa hele thlep na le chon sit chu kot a kiu hi chon sit chu be ham thi na he chu man tha na gen thei na ha sat na home kiu na loneliness he chu I'm suffering. Those who give themselves over to worldliness, ambition, and pleasure seeking will find their hearts hardened and the spiritual sensitivity lost. Vanui nupsa na kibol, ambition, pleasure seeking, nupsa na hol kiti ho. Na Pathen deilam hilova ay mata sa ngay sa na lung ta sa ambition in ho he so zo si chun ilung thim he asu ta che ding Pathen Lhagao thing thelo na van til ven bit thelo na Lhagao thing hopi thelo na Lhagao lama sensitivity chu mang ding a hi ilung thim ta che ding Pathen in ni khat tila den de he chu idei po ven hi ji chun hi cho ko na hin ki kang seute. A failure to choose the right in youth prepares the way for weakness of character and sorrow in later years. Khangdong te hon adi lan thelo na apa adi lam Pathen lam lan thelo na hin chan khan chan weakness of character chule khunung le lungen theina he so na ke palo na jeng ain so ding heti chu hiya chu hlep na hi Lhagao lam thi habit ho neglect ibol tingal hlep na hi hat je hi hlep na a ha na izolo tingla chon sit na ke hlu hin chon sit man chu chon sit na ko na gen theina he so na chula thi na hung hlung ji hi worldly influence ho hin lungthima sutta in Pathen o za thelo na aso ji hi ilungthima ta tin la Pathen o ki za thei ji lo hi aban dile chon sit lungput lungai chat na ho hin it multiply when we are indulged without resistance. Chon sit ngai lungai chat na ho hi inga lova enga ajing lova inan lova ihilai ahiale it multiplies pung che hi chon sit lung ngai chat dei chat no chon sit na hena pung che ji hi jo ya chon sit ngai chat nam ting la kham tan de ki tu utang de lung thimo ki tu utang de na joy tu utang ji de hi. Neglect in youth leads to regret and spiritual emptiness in adulthood. Ya hi Khangdong te ho kho sa lo na nu le pa in cha te ho kho sa lo na Lhagao le ta sa chon phat na thin na adi lama Pathen dei lama kho kha lo na hi ahung lit ning ting ale emptiness hal thei talo haubung hal thei talo Pathen thu za thei talo Pathen o za nom ji talo na ahung lit nung ting ale ahom kiu ki ji ta cho ahom kiu hi ting le satanin monalojia hin ho hi se ji cho mi pa hin hoyong se Khangdong hin ho tam ta yong tua se hi chi hi Khangdong te ha neglect loading hobung lam kai hon jong Khangdong ho hi neglect loading hi Khangdong ho hal Lhagao le ta sa hal wa le hobung hal jing hi igam sung yong ki khel jing hi say thei thu sim tam ta men hi Khangdong ho ta sa la Lhagao hung hala reformation hung ma revival hung tela igam sung inam sung ki khel ding hi ki khel jing ji hi ya dunia Khangdong te ho jong dunia he nang ma sim phat na chon phat na chon di na ki ta na ma hele gam sung nam sung na khel thei. God's blessings are withdrawn when one turns away from Him.
pathena ko na ki hei mang tingal pathena ko na chon patheina thei lo hi khangdong te ho ki het win ya chu patheina na deya lol hin na deya pathin pathei bu han ha tan lol hin nge na tia hele chon set ball in kati pathin lunglam hol ten chu tela pathena ling set I chung wal thun sa ding hi tu hin a chei na ding in ipija khangdong te ho he tu laiya Tukhanga hi Lhagao lam ma he lunglut lo hitam thanup na nei lo ham ti hi azi them khat na veo hitin he chwa ko na he hon jong ichi khiel na uma hele kisim phat na nei utin inga the ho ngau tin I het sao uma jong le kal sebe na nei utin in het pha lo uma jong le tu nia hi ai kanga ading hiti pathen lung thim la thai pi vintin Tulai Khangdong te hoi pi Lhagao thua lunglut lo ham pathen thua lunglut lo ham ti aji them khat na ve lo han khat na ta salam vanoi nupsa na ho le entertainment ho ji hi atin hi Khangdong te ho Tulai hevel le han they are constantly exposed to entertainment social media fashion to let distraction chom au min hi entertainment ti ting le movies ho Tulaya Netflix au min YouTube au min to let chom entertainment movies serial kiti ho K-drama iti ho worldly entertainments ho ji a hi pathin thua lunglut theilo so social media man ho hi vet na hele asuna jana ki boi pi ta na khangdong tam ta ine boi pi wa ne la cha ong hapalo nu pa hapalo so pi la na hapalo tam ta cho fashion nga ho nu mei ho fashion ki ngol pia pathin khe phatalo na mane distraction chom tau na sanga bible sim sanga quiet reflection na ya pathin to phat man sanga chung nung ho zo si distraction ho zo si chu a hi pathen to ikinei thelo naw pathen thuai lunglut thelo naw Lhagao lamai lunglut thelo naw first John bung ni chang som langa na chun do not love the world or anything in the world it is Jesus Christ na Bible chun pathen thu chun bisem do not love the world or anything in the world wanu hi ngai lu hi evin dei hi evin asunga thil hoyong hi ngai lu hi evin pathin sangai chung nungin koi hi evin ati iman cha na diu poimo na chu iman thei na diu aman cha dung juja aphat dol che aman cha dingin pathin sanga chung nung ja koi lo ding hi atin hi the mind is captivated by worldly amusements and the heart is drawn away from communion with God laisit vanui amusement nupsa na ho hi cho ja hi ilung thimu hi captivated ete cho a capture ta so ilung thimu vanui thil ho nupsa na til tam ta na entertainment le it can be football ho jong pathin to phat man sanga football ke vet nom ta na pathin to phat man sanga football chema ke nom ta pathin to phat man sanga game ki chip nom ta na pathin to phat man sanga fashion ball ki ball nom ta pathin de ya hin kho man sanga fashion ball ding na popular ding show ball ding ta distraction tam ta so he zo si hi ilung thimu hi captivated akol cha heta cho ya chu pathin ko ma hi ke nai thelo cho pathin to ki gui jap na hin ta thelo hetai khangdong te ho hi chi nang ma na hi la tu nya na ki gel do ding anga ye na hi ani na lack of spiritual discipline and prayer habits hi cho ji a hi pathin
Pathen thua ki lunglut talou Lhagao lo ma ki al talou chu spiritual discipline prayer habits ti hoi aji chu tau na le Pathen tu simjing na holding na hi na lowa hi le lungthim hi la samai chu ilungel ngai to hi che chu le Lhagao hi thim thailo restless ya chu Lhagao hin kho ki ti hi che a thim thailo chu ki pan thailo imacha thailo chu Lhagao hin kho ki ti chu hi cho ji a hi na tau na le Bible sim no hai lo ti ngai le ilung thim wa na bo na whole being hi asu kha ding in hi Bible chun draw near to God and he will draw near to you atisana many do not cultivate habits of prayer and meditation as a result they feel distant from God and discouraged in spiritual matters exact words like that mitam ta hin Pathen to phat man khoma Pathen thu ngai tu a taw na mana hi cho sanga thil dang dang abol ta ji wa chu as a result what happened ipiti tam tele Pathen koma gamlat ta they feel distance from God Pathen chu ama gamla helven we feel distant Pathen koma gamla ki a we are discouraged in spiritual matters Lhagao lam thu hi kilung lut talo we are discouraged in shows pi ham spiritual discipline in a low power na prayer habits in a low power Bible reading habits in a low power Pathen thua al na in a low power zia chu hi isun dunia Khangdong te hon hi cho hi ilekha sim ho regular studies ho sanga poimo zo hi ha poya poimo zo hi chi ton so thu hi ton so na ding hi ji chun jina la sama hi jan la sama le Pathenin pan pi ding a ready sam hi ji chun taw nai la sama Pathen thu sim nai la sama le Pathen koma Pathen ka than na ding in ti ai taw diu I thum theo hi ai pi diu chme ji chun abana hin peer pressure and desire to fit in epise a Lhagao thu Pathen thu Khangdong te Tulai mi thanom talo ham lunglut talo ham tele peer pressure loila paya kon na ki vo pi ho kon chele desire to fit in eloile pai la a eloile pai hon in chom quading reject fear of rejection this leads to you to conform to group behavior loile pai uma ding loile pai ne ding loile pai say ding chan tho ding na it's also see here it in Bible hintin say here do not be misled bad company corrupts good character loile pai phalo ji a chan pha ho zo si thei cho na abula cho phana pha insunga cho phana pha aiwa ale langa phalo na ti ho yong hi mi tam ta men hi Khangdong ho tu ne hi you should avoid bad company ya so Bible in ehil chau chu phem tele warning picture do not be misled by bad company loile pai phalo ki vo pi phalo influence phalo imuwa influence phalo ho hi so ji hin don't be misled puimangan mi vinti the young are often swayed by the opinions of others and fear being different thus they turn away from spiritual commitments na Lhagao mi te nang pi chu na gospel min mi dang sanga ne khat zat chom ding chu ki cha ta chu ya chu we are swayed by opinions of others mi dang hon ipi agela mi dang hon ipi sayam hi ja chu ki long le a Lhagao lam hi kinum sun ji ta chu mi ni mi chon chona chu mi ne mi don mi khandan dana ki ji ta chu he chi hi so pete ho peer pressure and the desire to fit in if you are in that position Khangdong te hoi chita bang din munai no male tu na ki gel do ding ka dai na hi he cho chu e het ding khat chu he cho ji a hi Pathena
ki dui ta thei lo Pathen thua ki lunglut lo Lhagao thua ki lunglut lo hi cho hi hidda bang din mun na chu no ma hele nang jo hungdo ding kan tim ken hi abana che di weta in pride and self-centered ambitions. Youth are tempted to follow selfish ambitions, seeking success, recognition, or pleasure rather than submitting to God's will. Pathen lunglam, Pathen deilam, Pathen na ki pi lut sanga, lol hinding, officer len ta hiding, Pathen wang nei loading, na mi het thei hiding, lam kai lin ta tu ding, sumne gu cha gu bolding, nupsa na holding, lol hinding, lin ta hiding, mi za bol hiding, society sungana, thunei vai hom hiding. Hiso jo si ja asi Khangdong te hon. Example phalo ta ho emoji wa hi. Pathen lunglama ke pi lut ide ibol ta lo chu o. Aji Pathen lunglama ke pi lut ke ti hi mi him mit vet na chu we become very small. Neo cha khet na hong kyum ji ta ka la ke neo sa ding mi ho het pha jong ki hetalo ding na Pathen lunglama am la chun a ha na wang chu mi ong kon jong het pha lo mi ong ai se lo na eloi le pai la jong ke hamaji na so pi le naw ko ang ke hamaji ji cho ke hamaji chme ama wang Pathen lunglama ke pi lut ki ti kalwala wa na lit na ding dang lo cho Khangdong te ho Pathen lunglama ke pir patang Pathen lampi su jang den lam kai ding hi hei chu sana dang ka sumla pai cho the hi poi. The desire to prove oneself, achieve status, or enjoy independence can make spiritual submission seem like a limitation rather than a strength. Think ta say ding chu Lhagao wa Pathen to dat ta nei kiti hi in hua purpose inei tinga hele ki hat thei chu ama wang mi tam ta chu Lhagao mi ho hai mi hat anuya ki koi chu hinai sai lo he Khangdong te ho Pathena ki ta di ta na nei ta na ginum lo ding hi je pa chu he an lang abana hardening the heart and loss of sensitivity. Repeated indulgence in worldliness and sin hardens the heart, making it harder for the youth to feel the need for God. Pathen ngai chat na hi inei thelo now hi wa noi thil ho a ikibol jing ke pau hi chi hin ilung themo hi chon set nin asu ta Pathen ingai chat na pau Pathen mamo hi ve Pathen ingai cha ve Pathen hi in kho mamo hi ti pa hi ngai chat na pa hi asu la sam chu na he cho hi Pathen ka ngai chai ti hi ki het lo chu ki feel ta lo chu sia bungli changup na my people are destroyed for lack of knowledge. Pathen het na hitabang Pathen ngai cha na alha sama het na alha something le mi pi ho hi mangtha ji hi tin hi so pate ho Khangdong ho Pathen nei lo Pathen ngai chat na nei lo ki ti hi e ho dinga man tha na hi ti pai heutin. So ignoring spiritual disciplines gradually dulls one's conscience. Sila pa het theina ilung themu ngai to theina pa hi Lhagao lam thil ho discipline ho ina sa lo wa I kho sa lo wa inol ting wa le la samji hi chu aba na hin lack of proper example and guidance jong ha poi mo le jingin Khangdong te ho hi ipija a Lhagao thu le Pathen thu a thanom lo hitam te hele example pha guide bol thei mi anei lo ji wi cho youth who are not shown the beauty of godly life through family, mentors, teachers, pastors, evangelists, or whoever struggle to appreciate spiritual values. Minumi pa ha samna minumi pa failure so pastor ho evangelist ho na mentors ho teachers ho mitam ta
mo pu na nei ama ho ei ho zia hi khangdong te ho hin Lhagao lam values nei thei talo muchin thei talo example veton thei nei talo amu thei ta lo zi wa chu godly life pathin nei na hin kho na godliness hi chu a hoina anupna alopina a value chu khangdong te hon amu thei ta lo ji wa chu they cannot appreciate spiritual values he ji a hi Lhagao thua tui thei lo a hi ve ya chu hi chi hi minu mi pa amo pu thei ho he thei alin ho na elderly ho pastor evangelist ho Lhagao le ta sa mo pu na nei ho e ho mo pu na hi chi wang hi ya to train up a child in the way he should go ti cha chapang chu khau kha ngai chu achi de ding lam pi chu achi ne ding lam pi cham da chon phat na pathen gin na pathen het na pathen nei na pathen na hin na nei na pa chu hi chi lam pi chu ipui jang diu ipui diu pa chu hi in hi su mit ifel ji wa hi khangdong ten tu lai he Lhagawa al na Lhagawa tui na nei thelo hi tai ti ni hi abana hin impatience and desire for quick results wow niche hi apoi mo hle ni tulai hi pathen thu sei ting jong le sermon ho hi sau ji cho ka te le all cha ngan cha sei na ding pha jo ji cho tulai khangdong ta nga zo ta lo cho I just they want fast masanga e holoi technology langa sei le han ngol hin ti lai chu si telephone ho omin abana chun cell phone ho min abana chun internet man theina ho omin e cho chu 2G hin 2G cho nga na ngan hin na ki nga ajing he tu wang hi 5G hitan 5G gang hitan wala khangdong tu lai khangdong te anga zo ket lo 5G hi chen ge ya chu impatient hita chu khang tu lai khangdong te ho na hi chu tu khang mong hi quick results ki dei chu ama wang Lhagao thu hi hoi tan na sei chin pe ma tu hi it cannot be quick phot ta do thei thil lo hi Lhagao thil ki ti hi ja hi khangdong te tam ta hi Lhagawa al thelo tui thelo thanum lo hi na the work of character building is slow. Many youth become discouraged and give up when they do not see immediate progress. Lhagao hin huwa zong. Ta sa hin huwa zong. Na they want immediate result, immediate progress. Ya chu character building. Ta sa Lhagawa character building hi it's a process. Lhagao hin kho hi thing pat asai dinga chu hin khowa it's a process, purification process, sanctification process, glorification process, justification process hi chu in khowa izui diu le ichi pi diu hi chu pathen to go na thil bol he na ama wang khangdong ho lung put tu chu he ta lo chu ja he they were discouraged thanom lo chu ya gang chal chala patient arouse bol thei athanup na theu entertainment hian lang aji chu tu lai satan in jong device chom tam ta apodo ta en khangdong hot ni til do na thei su tho na thei tam ta gang chal chala in minavet nom ta so pathen thu yong hi tu lai he ve ta reels ho short videos ho 1 minute 2 minute video ho bo min vet nom cho na hi chu ta cho mi lung put chi dan hi he cho hi gigel do tin pathen mi te wang chu so pete ho revelation bung som len li langa chu here is the patience of the saints pathen mi te ho chu patience ane bete chu patience nei ne dinga chu ya patience is a gift of the spirit Lhagao thil pe chu pathena kona ya chu to hi we should seek we should find what is right what is true. Blessed is the one who perseveres under trial. Atikit in he. So beti ho khangdong te ho
về leo chân entertainment ho instant gratification he cho hi gì hi spiritual grit ta Lhagao lama khan to Lhagao lam thu hi gì hi boring mai the phachum lo ai gel mai theo hi ja chu mitam ta in Lhagao thu Pathen thu hi inung sun jing cho Pathen thu ong ke sim lo Pathen thu ong ke khol lo na ya hi lep la na bai che khen lep la thei hi wa chi na talo ta chu Pathen thu a chi na lo ja hi lam kai ho ni khat le lam kai na hung hi ta chu lam kai na hung hi ting le chi na lo wal mi pi na lam kai le ku khwa na lam ki khi kam ta chu thik bana sai dinga chu tu la ya ilam kai ho zo henge mi ching ta ta me Pathen ging ta ta na ai jong la event na hele mi tam ta ilam kai u gam sungai lam kai ho zo hi chi Pathen nin bible chi na ti mong ta cheng khom lo wa lam kai tam ta nei ji vai gam sungu inam sungu e ho bung sungu hi event na ko khwa ke logam ta chu satan thang ko la ki o gam ta chu ya hi in sungang dam thelo ho bung dam thelo gam sung dam thelo ta chu Khangdong te ho nong ho hi pillar of the nation ati banga hunung le no hi khom pi ni so ho bunga dinga in sunga dinga chu le nam pia dinga Khangdong te ho tu nia hi no ho tu na ka se ho be them khat be nang ngai the wa nong ki sem phat na reformation hu ma le ni khat ting le Pathen zala nam pia ding in sunga dinga mi palen ta mi nu phata ta in sung sem pha ho bung sem pha in gam sung sem pha hi theo hi ja hi Khangdong te ho ka pu na ka hin share hi in Pathenin Khangdong te ho zo se tunia ise ho thuman tam ta te ho hi Pathenin het them the thana pi vintin zui theina thana pi vintin edam wa le next episode ting le Khangdong youth episode na hi thil poi mo ta Lhagao le ta sa poi mo cha cha ho in ki ho lim jing ding o hin subscribe bolo la han ki subscribe malang youth episode ho ang ki bol kit ka se in Pathenin dam na pi ventin Pathen bo ventin aki sei do ho ne het thiam the ni de Pathen bo ventin aki tin la ki mo ki ka se Pathenin dam na e pe che taw hen Khangdong te ho egam sunga Khangdong te ho zo se Pathen pathe bo hen e gam sunga Khangdong te ho zo se Lhagao la ta sa adam theina ong hlun theina dingin Pathen thua nun theina Pathenin Lhagao the hin bung lata hen ti chu ka taw na hi